daaih, maiv bun mbuo haih duqv ziangh. Laengz zingh Zaangc Diex Singx Dorn Yesu, daaih zuov zuiz-mienh haih leiz ndutv zuiz. Zaangc Diex en zingh za'gengh hlo jiex, kungx nzuih gorngv laengz zingh za'gengh maaih haiz gaux. Yesu Giduc, yie zipv meih zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yie yaac goux yie nyei maengc. Yie ziangh maengc maaih njien-youh baengh orn. Yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Tov Ziouv Singx Lingh yiem buangh yie hnyouv, beu jienv yie mbuo dungx bun leiz gox maaih, bun yie haih mingh ninh faanv Yesu, zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc ziangh. Yesu Giduc, yie zipv meih zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yie yaac goux yie nyei maengc. Yie ziangh maengc maaih njien-youh baengh orn. Yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Tov Ziouv Singx Lingh yiem buangh yie hnyouv, beu jienv yie mbuo dungx bun leiz gox maaih, bun yie haih mingh ninh faanv Yesu, zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc ziangh. Tov zorqv yietv mienh muoz yietc zungv oc, longc hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic nyei ih muonz naaiv. Aengx laanh bun meih gorngv maaih ziex diuc fin-saeng mbuo gaax. O, zorqv yietv oc, gorngv kaav yaac fih hnangv nyei oc, zorqv yietv bun taux yiem fuqv fin-saeng, go liemh fin-saeng oc, a'hneiv aengx zipv mbuo fin-saeng yietc zungv oc, bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, yaac fih hnangv nyei oc, a'hneiv zipv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaih hmz lungh muonz zanc oc, yiem naaiv Esie mv bung, mv baac yiem Meiv Guoqv bung nor lungh ndorm zanc oc, a'hneiv nyei aengx duqv buangh doic oc. Ih hnoi se doix zuqc naaiv 8 hlaax 25, 2023 oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Liuz lengc jeiv nyei yiem ih muonz oc, mbuo aengx zuqc yietv zingh nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh oc, yiem liepc wuonv nyei gorn-ndoqv. Ih muonz mbuo nyei houx-dauh taux Tin-Hungh heuc Apc^laam biaux deic-bung aqv oc, gorx-kaeqv. Zeiz nyei oc, mbuo duqv buatc taux Apc^laa^ham loh, mingh taux Apc^laa^ham. Apc^laa^ham nor benx yietc dauh ndau wuov yietc dauh mienh yiem wuov loz-ging-sou, dongh ndau wuov ging-sou, loz-ging-sou za'gengh benx yietc dauh longc jienv haic wuov dauh oc, benx ninh jiez gorn wuov dauh, Tin-Hungh heuc ninh da'yietv wuov dauh, duqv Tin-Hungh heuc ninh wuov dauh. Mbuo mangc jienv daaih nyei maengc mingh nor, mbuo hiuv duqv gorngv ging-sou mingh bungx ndau lorqc. Hnangv naaic nor mbuo deix dangh mbuo nzuonx daaih muangx fin-saeng orqc, njaaux gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor heuc Apc^laa^ham liuz, Apc^laa^ham hnangv nor muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaiv mienh muoz, mbuo bieqc daaih fih hnangv nyei oc, mv dungx la'kuqv oc, aengx chia sẻ, aengx fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic orqc, yietc dauh fungx bun yietc i buo biei dauh oc, yietc dauh mbuo yiem naaiv ih zanc maaih 100 dauh mbuo fungx mingh bun yietc dauh nor duqv 100, gorngv fungx mingh i dauh nor duqv 200, nor fungx i buo dauh maah orqc, duqv 300 orqc. Weic mbuo nyei number aengx faaux deix orqc, faaux taux 200, mv haih faaux taux 300. Ok, hnangv naaiv nor, laengz zingh oc mienh muoz, nor mbuo dongh mbuo duqv bieqc daaih liuz juangc jienv buangh doic yaac fih hnangv nyei oc. Hnangv nor, lauh deix mv duqv jiu tong, zatv deix mbu'ndoqc nyei daaih maah orqc, zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix wuov mba'nziu orqc, zatv deix biangh daaih jiu tong deix doic oc. Orqc, hnangv naaic nor, zatv deix biangh jiu tong deix doic. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh dauh dauh orqc, duqv zatv deix mba'nziu, zatv deix biangh, zatv deix mbu'ndoqc nyei daaih jiu tong doic orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaiv nor yiem norm ziangh hoc ga'naaiv mbuo bun fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac orqc, mangc gaax yietc norm leiz-baaix jiex daaih mangc gaax fin-saeng mbuo maaih deix haaix nyungc oix jiu tong. Mv baac lengc jeiv hnamv daaih yaac fuqv fin-saeng nor ninh oix maaih hnyungv daaih jiu tong mbuo hiuv fai orqc. Yaac fuqv fin-saeng aac, gorngv wuic buangh nyei waac fai oix maaih deix haaix nyungc gouv daaih gorngv mbuox yie mbuo oc. Zingh Tin-Hungh bun qangx mbuo aengx duqv buangh doic. Norm leiz-baaix yie faaux Seattle daaih njaaux mba'biaux. Yie yiem Seattle duqv 20 hnyangx. Hnyangx-hnyangx taux norm hlaax betv hlaax naaiv nduov mbiauz faaux, wuov heuc salmon wuov nyungc mbiauz faaux ndoqv. Liuz wuov hnyangx-hnyangx mbatc wuov zanc, nzunc hnoi suiv mingh yiem Portland liuz lorz mv duqv dorngx mingh aeqv, diev jienv duqv nyanc mbiauz juqv hnyangx, juqv hnyangx. Haiz jangx haic daaih, nduov, faaux daaih naaiv i buo hnoi, laengz zingh Tin-Hungh gengh nyitc nyei, duqv haiz loz-nziaaux, janx ken mbiauz daaih paaix guangc ndau ndoqv hlen huonc-huonc nyei diev jienv. Ninh, laengz zingh Tin-Hungh a'hnoi duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun duqv dauh nduov mbiauz hungh oc, King Salmon. Mbiauz hungh. Tin-Hungh bun qangx duqv daaih nziaauc, hitv kuonx baac kouv nyei. Ken daaih buoz laaiv nzengc, bungx buoz. Zoi njiec nyanc, zoi njiec nyanc aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh yiem fuqv fin-saeng oc, dongh wuov duqv nzuonx taux yiem zinh ndaangc fin-saeng yiem naaiv norm jiu-baang, yiem naaiv norm mungv fu-sux Ziouv Tin-Hungh 20 hnyangx, ih zanc aengx suiv njiec ndiev Portland oc, hnangv naaic nor. Ndeic caamx ih jiex hnoi ih zanc yiem jienv wuov Seattle nyei oc. Hnangv nor njang hnoi mingh zorqv dauh King Salmon maah, hnangv nor. O, ih ndorm, ih ndorm. Ok. Ok, nor ga'lih fin-saeng aac, jiu tong deix caux mienh muoz. A'hneiv haic duqv buangh nzunc oc, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv qangx buangh yiem naaiv Zoom, yiem naaiv Facebook la'haaix yaac aengx duqv yiem hnoi naaiv baamh gen oc. Mv baac haiz mv oix yaac fuqv fin-saeng mbatc wuov mbiauz hungh aeqv, mbatc liuz ninh zutc naaiv mbiauz hungh naaic. Wuov nyungc mbiauz dorn zanc-zanc ken jienv yiem, mv baac wuov mbiauz hungh naaic yietc hnoi naaic buatc ken duqv biei biaa dauh. Ok, ok. Ga'naaiv kaeqv duqv ken jiex salmon nyei fai? O, laanh ken jiex mv baac maaiz nyanc hnangv. Yie naaiv Taiv deic naaiv oix zuqc maaiz nyanc hnangv. Yie mbuo yietc mv bung, yie mbuo mv bung yietc dauh naaiv jaaix nyei oc. Yietc dauh dongh ndo wuov, dongh yietc dauh naaic dongh 5 lov fai 6 lov nor, se gorngv mbuo maaiz ziangh dauh nor se ga'zanc deix, mv baac hnangv gorngv yietc lov nor duqv 300, 300 faam maengx nyei dorngx lorqc, 300 mbaatv yie mbuo Taiv deic nyanc, 300, 350. Yietc dauh nor cin lengh mbaatv, dauh mbiauz naaic. Yie mbuo deic-bung gorngv maaiz nyanc nor daaih maaiz ziangh dauh, se gorngv maaiz benx yietc, ninh mbuo, se gorngv ninh mbuo paaix daaih benx yietc lov yietc lov maaic nor, o, yietc lov naaic 700 mbaatv, 700, 800 mbaatv. Daaih mv duqv mbatc jiex lorqc, duqv nyanc jiex hnangv. Mbuo naaiv mv baac daaih haaix nor, mbuo naaiv mv baac ndaamv-loz mv baac daaih 10 lengh ndorn mbuo yietc kilo, yietc pound naaic. Nor laengz zingh oc, laengz zingh yie fu fin-saeng, gu'liemh fin-saeng orqc, liuz duqv jiu tong deix aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv orqc, aengx njaaux Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih. Hnangv naaiv mienh muoz aac, mbuo laengz zingh orqc, mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv fiev deix nzaangc, fiev deix jiu tong deix daaih buangh doic oc. Mangc gaax yiem Meiv Guoqv maaih Simon Ken, mangc gaax yiem Việt Nam maaih hnyouv Ken oc, Ken Ngongh. Yiem Việt Nam Ken deix hnyouv oc, zoux deix hnyouv Ken. Liuz yiem Laauh deic ni, mangc gaax meih mbuo maaih hnyouv zoux mingh sau lomc buonv orv, Laauh deic nor maaih orv camv orqc, hnangv naaic nor. Liuz yiem Taiv deic ni mienh muoz, yiem Taiv deic meih mbuo duqv deix hnyouv oc, mingh zoux deix hnyouv mingh maaih mbiauz mbatc fai, maaih dorngx mbatc mbiauz fai, fai maaih dorngx sau lomc fai orqc, hnangv naaic nor. Hnangv nor jiu tong deix, jiu tong deix oc. Liuz aqv, naaiv dauh Bolin Stacy se jaax ninh gorngv, duih yiem naaiv Portland ih ndorm ninh hitv nor orqc, duih mbiungc nor oc, orqc, duih mbiungc nor hnangv naaic nor. Laaix zinh ziangx yie buatc maaih dauh hiuv ga'naaiv Zanh Fin fai Zioux Zanh Fin, Zanh Hin orqc. Hiuv duqv laaix buatc nyei benx ninh heuc daux gaux ninh doqc hingh. Dauh heuc daux gaux weic ninh daaih ninh jaang mun benx haaix nor benx yie doqc mv nangc zien. Zanh Hin. Mv dauh naaiv, mv dauh bungx, heuc bungx m'fin orqc, bungx m'fin fin nor. Ninh gorngv hiuv duqv buangh mbuo nor lorqc, ninh gorngv tov daux gaux weic deix, daux gaux weic yie nyei maa oc, Ziemx Zaih orqc, benx jaaiv mun, jaaiv mun ga'sie mun, jaaiv mun caux ga'sie mun. Hnangv yie nor jaaiv mun la'laah zuqc daux gaux weic deix oc, norm dauh. Ninh mbuox heuc nor wuov m'zaih nor orqc, Ziemx Zaih. Mv deix caamx wuov butv wuov nyungc heuc jaaiv mun nyei wuon fai haaix dauh haiz jaaiv mun orqc. Naaiv deix mbuo daux gaux weic oc, daux gaux weic oc. Liuz zanc naaiv fih hnangv nyei oc, wuov Panh oc, daux gaux ninh gorngv, zorqv yie oc, zorqv yie oc, zorqv yie fin-saeng mbuo laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv buangh doic nor orqc. Laengz caux jienv naaiv Minit Deix oc, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc, baengh orn nyei oc nor ga'kaeqv. Mv dauh naaiv nor wuov Cuotv Sakc oc, Sai Deix oc, youz jiex maiv lauh. Hei oc, gorx aac, hiuv duqv buangh meih. Aengx caux dauh nor wuov Naaic Zou oc, Naaic Zou. Hnoi ninh gorngv, yie gorngv ninh yiem bongc nor, ninh mv zeiz gorngv ninh mv zeiz yiem bongc norm lorn nor oc, ninh yiem Korng Laanh. Yiem Korng Laanh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh duqv mbuox taux. Caux dauh nor wuov Tong Baaux oc. Tong Baaux fai Tong Baaux fin-saeng, wuov haaix zoux zingh ginx wuov. O, laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng. Dauh Bienh Lauh Daqv, ndongc Janx-Zei mienh gorngv a'hneiv duqv buangh nor, a'hneiv oc, a'hneiv bun mbuo naaiv. Mangc gaax maaih dauh fai laaix. Aengx caux jienv naaiv dorc Gorx Jiem Li dongh ninh oc, ninh zanc-zanc mv gunv jaaiv mun nyei mv baac ninh oc bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo jiu tong yiem naaiv, caux jienv mbuo oc buangh doic yiem naaiv, dangh mbuo aengx daux gaux weic oc, oc Jiem Li fai Jiem Fin Gorx oc, dongh ninh jaaiv mun tov mbuo daux gaux weic oc. Laengz zingh oc, meih zoux dorc oc, meih zoux paaiv ninh fih hnangv nyei gorngv laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv buangh fin-saeng caux mienh muoz doic yiem naaiv oc. Laengz zingh caux jienv Fu Haa Gorx oc, Fu Haa Gorx, yie fih hnangv nyei. Fin-saeng, yaac fu fin-saeng aac, fai naaic duqv buangh Fu Haa Gorx nyei fai? Gaengh duqv buangh, yie mingh buatc mbiaauc duqv hlen lauh hmuangx lauh cuotv mingh. Yaac waac ninh heuc daaih gorngv waac nyei hnoi. Mv dungx kungx mingh buangh Salmon hnoi zuqc buangh daaih jiu-baang doic. Dauh deix fin-saeng oc, ok. Hnangv naaiv nor, ok, yie nor ziangh hoc mbuo longc deix ziangh hoc hnangv naaiv oc, jiu tong taux mienh muoz liuz. Mienh muoz, dangh mbuo maaih hnyouv aengx jiu tong deix, maaih maanc aengx mborqv deix nzaangc bieqc daaih oc, jiu tong deix doic mangc gaax yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo nyei dorngx dauh se hnangv haaix nor oc, ninh deix caamx zoux gong, zoux hnyouv gong bou fai jiu tong deix oc, jiu tong deix bun doic hiuv. Liuz norm ziangh hoc oc, ndaangc mbuo oix jiez gorn mbuo nyei ih muonz nyei hoc dauh oc, dongh mbuo juangc jienv hoqc gorngv taux Tin-Hungh heuc Apc^laam biaux deic-bung laaix, ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc naaiv deix Ging-Sou, mbuo oix daux gaux weic deix mbuo mienh muoz ndaangc oc, maaih camv dauh jiu-baang doic oc, camv dauh mbuo nyei mienh muoz maiv nangc longx oc, hnangv da'yietv dauh mbuo nyei gorx-kaeqv oc, nyaah yaac nquaqv, jaav yaac mun, Jatv zorqv mbuo, gorngv haaix nyaah nquaanv naaic jatv zorqv mbuo. Mv zuqc lorqc laah, mv zuqc ndau wuov. Meih duqv buatc lauh lorqc, dangh yie zuangx ziangh yaah liuz nor mv buatc, dongh deix ih ziouc hnoi duqv buatc naaiv ganh mangc, mv mangc naaiv dangh duqv buatc aqv. Hnangv nor mbuo daux gaux weic deix mbuo nyei orqc, jiu-baang doic mienh muoz oc, maaih camv dauh nyei mv nangc longx orqc, butv-baengc jaiv mun maaih ziex dauh orqc. Hnangv nor da'yietv dauh oc, daux gaux weic gorqv-kaeqv orqc, gorqv-kaeqv nyei jaiv mun orqc. Liuz aengx caux da'nyeic dauh oc, naaiv Jiem Dorh orqc, naaiv Jiem Dorh yiem Hueiv naaiv nyei jiu-baang ninh gorngv ninh buoz mun daaih jienv naaic laangc jienv faaux mv jiex wuov, se cuotv mingh nor, daux gaux weic oc, naaiv Jiem Dorh. Aengx caux jienv Jiem Fin oc, Jiem Fin ninh gorngv jaiv mun orqc, hnangv naaiv nor wuov Jiem Fin gorx jaiv mun za'gengh kouv nyei orqc, hnangv naaiv nor tov daux gaux weic Jiem Fin gorx oc, ih hitv yaac yiem jienv naaiv gu'nyuoz. Aengx caux jienv maaih camv dauh nyei orqc, wuov butv มะเร็ง baengc wuov orqc, butv cancer wuov nor, tov dangh daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc, bun Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo, yaac bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv haih borngz caux naaiv deix baengc orn. Caux jienv Zanh Hin orqc, aengx caux jienv Bungx Fin dongh ninh gorngv orqc, daux gaux weic ninh maa m'zaih orqc, jaiv mun ga'sie mun wuov orqc, hnangv naaiv nor. Nor mbuo juix norm ziangh hoc oc, bun kuh liemh fin-saeng daux gaux weic deix naaiv deix mienh muoz orqc. Gorngv wuov Zanh Hin haaix dauh muonz nor, buoz naaiv fai? Zanh Hin duqv haiz jaang, beiv jaaiv nor beiv yie doqc nangc zien. Tin-Hungh hiuv nyei oc, mbuo daux gaux. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo yiem baamh gen haaix zanc buangh baengc buangh haaix nyungc nyauv, yie mbuo yaac maaih dorngx bangc Ziouv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix tov Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo mv deix yietc zungv maaih baengc nyauv nyei mienh muoz-doic. Ziouv aac, lengc jeiv nyei tov Ziouv tengx jienv naaiv Kaeqv fin-saeng ninh jaaiv mun, weic zuqc ninh lauh yaac oix mingh cuotv guoqv weic zoux gong fu-sux Ziouv nyei jauv liuz. Ziouv aac, tov Ziouv oc, tengx ninh zorqv nqoi, tengx ninh duqv longx mingh, tengx ninh yaac haih duqv maaih qaqv nyei mingh zoux dongh duqv mbenc daaih nyei gong. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en, tov Ziouv tengx ninh oc. Jiex mingh yaac aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv Naaiv Jiem Dorc, wuov yie mbuo heuc Gouv ba'lorqc liuz ninh, wuov buoqc mun, cuotv mun liuz, tov Ziouv ganh yaac fih hnangv nyei tengx ninh zorc longx mingh, tengx ninh duqv longx daaih, tengx haiz mbienc nyei zoux gong lo haaix. Ziouv aac, dorh ziepc Ziouv nyei en. Aengx tov Ziouv tengx jienv wuov Jiem Fin, ninh bun hnoi jiez gorn jaaiv mun daaih mv baac haiz gorngv ih zanc mv hiuv duqv zoux haaix nyungc yiem norm gorn aengx mun daaih, aengx laangc jienv njiec wuov ndiev sin. Ziouv aac, naaiv za'gengh kouv haic. Ziouv, tov Ziouv oc, yaac tengx ninh zorc nqoi ninh nyei baengc, tengx ninh haih duqv longx mingh. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, tov Ziouv tengx. Aengx jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv naaiv Kaeqv Siouc yie mbuo ndau Richmond naaiv, nduov Betv Siouc nyei dorn ninh yaac nduov butv cancer daaih. Ziouv, tov Ziouv tengx ninh oc. Yie mbuo hiuv duqv nyungc baengc yietc ciouv nyei mv baac mv zeiz mv haih zorc mv duqv. Da'faanh buatc Ziouv nyei za'eix nor, Ziouv zungv haih tengx zorc duqv longx daaih nyei. Ziouv aac, tov Ziouv tengx. Yaac aengx caux jienv nduov Faam Linh caux jienv Kaeqv Jiem, yaac tov Ziouv tengx ninh. Mbuo i dauh fih hnangv nyei, ninh mbuo nyei baengc yaac hniev nyei, dengh baqv ndie nyei ziangh hoc, mv baac tov Ziouv tengx ninh longx oc. Tengx ninh mbuo longx daaih aengx haih juangc jienv yiem douc baamh gen aengx fu-sux jienv Ziouv mingh dorh ziepc Ziouv. Aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv Maiv Ziou ninh yaac duqv waac daaih laengz zingh gorngv ih zanc ninh duqv mienh muoz camv nyei daux gaux weic ih zanc ninh longx camv aqv. Ziouv aac, ninh oix laengz zingh Ziouv, yie mbuo yaac caux jienv a'hneiv dorh ziepc Ziouv nyei en. Tov Ziouv aengx tengx jienv ninh mingh oc. Aengx tengx jienv nduov Wuonh Waac, ninh yaac, ninh nyei baengc yaac maaih ziangh hoc corc longx, maaih ziangh hoc corc mv longx. Tov Ziouv aengx tengx jienv ninh mingh. tengx ninh nduov, aengx bun ninh nyei baengc duqv longx nzengc, bun ninh nyei buonv-sin hnangv loz wuov nor daaih, aengx haih duqv hungh hec nyei goux hmuangv doic, liuz aengx juangc jienv fu-sux jienv Ziouv mingh. Aengx caux jienv naaiv Zanc Hin oc, Ziouv, nduov maiv duqv jaang bei nduov mun, mv baac Ziouv aac, Ziouv hiuv duqv nyei ninh nyei baengc hnangv haaix nor. Tov Ziouv ganh tengx ninh haih duqv longx nzengc mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv aac, fungx deix yietc zungv baengc mienh bun Ziouv, yaac jangx taux ziex dauh dongh wuov maaih saax nziaamv nyei mienh. Ziouv aac, tov Ziouv tengx, gorngv nzengc mbuox, mv baac Ziouv hiuv duqv nyei, tov Ziouv tengx ninh mbuo oc. Mbuo laengz zingh Ziouv aqv. Naaiv dorh ziec Ziouv nyei en daux gaux, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh ga'naaiv fin-saeng orqc, div mbuo yietc zungv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz orqc, dongh ninh mbuo butv baengc hnangv. Tov Tin-Hungh ganh tengx oc, tengx jienv mbuo yietc zungv mienh muoz orqc, duqv Tin-Hungh ganh tengx, bun janx-mor ndie-sai orqc, haih zorc duqv, lorz duqv buatc mbuo gorn-baeng, yaac haih zorc duqv mbuo longx oc. Ok, nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc orqc, bun yaac fu fin-saeng dorh mbuo mingh juangc jienv mangc ih muonz nyei Ging-Sou orqc. Ih muonz mbuo jiez gorn gorngv taux Tin-Hungh heuc, Tin-Hungh liepc lengc jeiv nyei yietc fingx mienh, yietc norm wuov mienh daaih weic bun hinc bun lungh ndiev mienh duqv buatc. Weic zuqc lungh yiem wuov mbuo duqv hoqc jiez daaih oc, wuom yiem lungh ndiev, liuz Tin-Hungh njoux cuotv yietc buonc mienh se Noyaa caux ninh nyei, Noyaa se maaih ninh caux ninh auv caux ninh nyei buo dauh dorn aengx caux buo dauh mbuangz yiem naaic, wuom yiem lungh ndiev naaic duqv njoux cuotv daaih. Nzunc hnoi lungh ndiev mienh aengx hiaangx camv jienv mingh, ninh mbuo yaac, ninh wuov, aengx ceix faan taapv, ceix faan taapv liuz aeqv, ninh wuov, Tin-Hungh aengx bun, ninh wuov waac nzaanx mingh. Tin-Hungh bun waac, maaih ziex nyungc waac cuotv daaih aqv, mv haih juangc jienv yiem, fatv nzaanx gormx lungh ndiev. Naaiv yiem ninh mbuo fatv nzaanx gormx lungh ndiev ziangh hoc naaic se daaih weic mienh hiaangx camv haic aqv. Mv baac se Tin-Hungh oix ginv fingx daaih benx lengc jeiv nyei fingx, gorngv dongh naaiv fingx aqv, dongh wuov maaih Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, maaih Tin-Hungh ziux goux, benx Tin-Hungh nyei lengc jeiv nyei baeqc fingx. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih oix zuqc ginv dauh mienh, ginv dauh mienh daaih weic ndau wuov yiem m'fingx mienh jiez gorn benx ndau wuov Tin-Hungh nyei lengc jeiv nyei fingx. Naaiv dauh naaiv se heuc Apc^laam, Apc^laam fai ndau wuov nqa'haav mbuo buatc ninh maaih norm mbuox heuc Apc^laa^ham, mbuo naaiv gauh guenx Apc^laa^ham norm mbuox. Mv baac Apc^laa^ham naaic se ndau wuov daauh dangh aqv, heuc Apc^laam oc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux Tin-Hungh heuc Apc^laam biaux deic-bung oc. Naaiv se Apc^laa^ham fai Apc^laam naaic se mbuo Giduc mienh hiuv longx nyei. Mbuo yaac maaih nzung gorngv Apc^laam benx mbuo nyei sienx fim nyei die, sienx fim nyei die. Eix leiz se benx dauh dauh mienh ndau wuov, ndau wuov dongh Tin-Hungh heuc cuotv daaih liuz bun cing taux gorngv benx sienx Tin-Hungh wuov fingx mienh, sienx Tin-Hungh wuov fingx mienh. Nor yie oix bun mbuo da'nqaang mangc deix taux Apc^laam se benx haaix dauh nyei zeiv-fun. Apc^laam se benx ndau wuov Noyaa nyei zeiv-fun yiem, Noyaa mbuo buatc maaih buo dauh fu'jueiv oc, maaih Sem, Haam, Yaafetv. Liuz aeqv, Apc^laam se benx ndau wuov Sem nyei zeiv-fun oc. Apc^laam se benx Sem nyei zeiv-fun. Se gorngv mbuo da'nqaang mangc da'11 zaang, gorngv taux deix Apc^laam se ndau wuov yiem Sem, ndau wuov benx Noyaa nyei yietc dauh dorn oc, Sem wuov. Gorngv taux gorngv mbiungc-suiv yiem liuz lungh ndiev nqa'haav 2 hnyangx, Sem duqv 100 hnyangx wuov zanc, wuov hnyangx ninh duqv dauh dorn mbuox heuc An^faa^setc. An^faa^setc duqv 35 hnyangx ninh duqv dauh dorn mbuox heuc Selaa. Selaa duqv 30 hnyangx ninh duqv dauh dorn mbuox heuc E^mbe. E^mbe duqv 34 hnyangx ninh duqv dauh dorn mbuox heuc Mbe^lekv. Mbe^lekv duqv 30 hnyangx ninh duqv dauh dorn mbuox heuc Ye^u. Ye^u duqv 32 hnyangx ninh duqv dauh dorn mbuox heuc Selukv. Selukv duqv 30 hnyangx ninh duqv dauh dorn mbuox heuc Naa^ho. Naa^ho duqv 29 hnyangx ninh duqv dauh dorn mbuox heuc Telaa. Naaiv se yie soqv daaih bun mbuo mangc oc. Zien-zien naaic mv zeiz nduqc dauh dorn hnangv. Ninh mbuo naaiv se gorngv taux dorn-hlo wuov dauh, gorngv taux dorn-hlo wuov dauh. Ninh mbuo se gauh camv I^saa^laa^en Mienh se ninh mbuo funx dorn-hlo wuov dauh benx nzipc fuqv buonc yiem hmuangv doic. Ninh mbuo gorngv gauh camv ninh mbuo gorngv taux wuov dorn-hlo wuov dauh nyei mbuox hnangv. Cuotv liuz naaic aeqv, mv deix yietc zungv naaiv se ninh mbuo maaih camv dauh dorn sieqv camv nyei. Cuotv duqv liuz dauh dorn-hlo liuz aeqv, maaih camv dauh dorn sieqv camv nyei. Hnangv naaic, Selukv duqv 30 hnyangx ninh duqv dauh dorn mbuox heuc Naa^ho. Naa^ho duqv 29 hnyangx ninh duqv dauh dorn mbuox heuc Telaa. Telaa duqv 70 hnyangx ninh duqv buo dauh dorn mbuox heuc Apc^laam, Naa^ho caux Haalaan. Yietv taux Telaa naaiv ziouc gorngv cuotv buo dauh dorn, buo dauh dorn. Weic oix bun mbuo buatc taux gorngv, nduov Tin-Hungh ginv se ginv yietc dauh. Naaic Telaa nyei dorn se dongh wuov Apc^laam wuov dauh, ginv ninh hnangv nor, heuc ninh cuotv leih ninh mbuo nyei diex maac, leih ninh mbuo nyei hmuangv doic, muoz-doic. Mbuo daaih mangc 12 zaang orqc, Tin Deic Douh 12 zaang da'yietv yiemc. Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv mbuox Apc^laam, dongh Telaa nyei dorn naaiv, Ziouv gorngv mbuox Apc^laam, Oix zuqc leih nqoi meih nyei buonv-deic, meih nyei cien-ceqv caux meih nyei die nyei biauv mingh taux yie oix bun meih hiuv nyei deic-bung. Tin Deic Douh 12 zaang da'yietv yiemc. Naaiv mbuo buatc taux gorngv, Ziouv Tin-Hungh mbuox Apc^laam, liuz mbuox ninh gorngv ninh oix zuqc cuotv ninh ganh nyei buonv-deic deic-bung, cuotv ninh nyei cien-ceqv, cuotv ninh die maa yiem nyei dorngx, mingh. Tin-Hungh mv gorngv mbuox ninh gorngv mingh haaix, mv baac Tin-Hungh nqa'haav oix bun ninh hiuv, se gorngv ninh laengz cuotv, jiez gorn mbenc cuotv jauv, Tin-Hungh oix yienx jienv ninh mingh, bun mingh taux wuov norm dorngx dongh ninh, Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung wuov, Tin-Hungh oix bun ninh hiuv. Naaiv se ndau wuov Tin-Hungh mbuox Apc^laam. Liuz da'nyeic yiemc Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, aengx borqv jienv mbuox ninh gorngv, Yie oix ceix fuqv bun meih, bun meih zoux yietc fingx hlo nyei mienh. Yie oix bun meih maaih mengh hoc, meih yaac haih bun mienh duqv fuqv. Meih yaac haih bun mienh duqv fuqv. Haaix dauh buang waac meih, yie ziouc ceix fuqv bun wuov dauh. Haaix dauh zioux meih, yie oix zioux wuov dauh. Weic meih, yie oix ceix fuqv bun lungh ndiev fingx-fingx mienh. Naaiv se Tin-Hungh laengz ngaengc waac bun Apc^laam, se gorngv ninh cuotv ndau wuov ninh nyei hmuangv doic mingh, Tin-Hungh oix hnangv nor ceix fuqv bun ninh. Biauv zong doic benx ninh muoz-doic gorx-youz, mv zeiz hmuangv doic, caux jienv ninh nyei muoz-doic gorx-youz, wuov deix hnangv, ninh nyei die maa mbuo, ninh nyei gorx mbuo, gorngv ninh cuotv mingh nor, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun ninh hnangv nor. Mbuo, yie oix bun mbuo mangc nqa'haav wuov joux waac oc. Weic meih yie oix ceix fuqv bun lungh ndiev fingx-fingx mienh. Naaiv benx ndau wuov, nqa'haav mbuo duqv buatc kaux gorngv Tin-Hungh gengh bun mbuo yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev ziex fingx mienh duqv caux jienv Apc^laa^ham juangc buoqc zaangc Tin-Hungh, se weic mv joux waac, Tin-Hungh laengz nyei waac, dongh Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh yaac ei jienv Tin-Hungh cuotv jauv mingh, dongh Tin-Hungh oix bun nyei dorngx. Liuz aeqv, weic Apc^laa^ham maaih sienx fim cingx daaih benx mbuo sienx fim nyei, sienx Tin-Hungh nyei mienh, baamh mienh dongh wuov sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh wuov, duqv benx, wuov duqv ninh benx mbuo nyei nyungc zeiv. Hnangv nor, mbuo yietc zungv yaac haih duqv yiem naaic Tin-Hungh laengz ngaengc waac nyei waac daaih bun lungh ndiev mienh, mv daan I^saa^laa^en Mienh hnangv, bun fingx-fingx mienh, naaiv lungh ndiev mienh nyungc-nyungc waac haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv, se laaix mv joux waac nyungc, weic mv joux waac. Hnangv naaiv mbuo aengx mangc borqv mingh oc. Da'feix yiemc, Apc^laam ziouc ziux Ziouv nyei waac cuotv jauv. Lotv yaac caux jienv mingh. Cuotv Haalaan wuov zanc, Apc^laam duqv 75 hnyangx. Apc^laam dorh jienv ninh nyei auv, Saalaai, caux ninh nyei fun, Lotv, liemh ninh yiem Haalaan zornc daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv caux duqv daaih nyei dauh dauh mienh cuotv jauv mingh Kaa^naa^an Deic-Bung. Naaiv mbuo duqv buatc gaax Apc^laa^ham ziouc ei jienv Tin-Hungh mbuox ninh nyei waac, caux jienv ninh auv, caux jienv ninh fun, caux jienv ninh nyei zornc duqv daaih nyei ngongh maaz, lorh torh, saeng-kuv, ba'gi yungh la'haaix caux ninh mienh, caux ninh mienh naaiv mbuo sienx gorngv benx ninh nyei bou, cuotv jauv ei jienv Tin-Hungh mbuox nyei mingh Kaa^naa^an Deic-Bung, se yiem Haalaan. Mbuo duqv buatc taux yiem da'luoqc yiemc gorngv Apc^laam gan jienv deic-bung jiex taux Se^kem Zingh, taux diuh domh mba'ong zuei ndiangx, More wuov. Wuov zanc Kaa^naa^an Mienh yiem jienv wuov norm deic-bung nyei. Naaiv se benx ndau-beih fangx bun mbuo duqv mangc taux Tin-Hungh heuc Apc^laam cuotv ninh nyei diex maac se yiem wuov Mbaa^mbi^lon fai heuc Ur Deic-Bung. Ih zanc se benx wuov Ilakv Deic-Bung nyei dorngx. Aeqv, faaux taux wuov jiex Haalaan. Yiem naaic Haalaan se nziex yiem Silie nyei deic-bung nyei dorngx, aengx njiec taux Kaa^naa^an. Yiem naaic Kaa^naa^an naaic aeqv, ndau wuov dongh Tin-Hungh heuc ninh mingh wuov. Baac Ging-Sou gorngv taux ninh cuotv Haalaan aeqv, ninh yiem naaic aeqv duqv ndau wuov maaih zornc duqv ziex nyungc ndau wuov ngongh maaz saeng-kuv la'haaix caux bou la'haaix dorh jienv mingh Kaa^naa^an Deic-Bung. Baac mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung, heuc Se^kem. Se^kem se daaih dongh yiem naaiv Kaa^naa^an nyei dorngx naaiv, dongh wuov kaeqv tengx jienv nongc mauh ziux bun mienh muoz buatc fai, fin-saeng. Yiem Kaa^naa^an naaic aeqv, yiem wuov Se^kem Zingh naaic se daaih yiem naaic Kaa^naa^an naaic aqv. Liuz aeqv, maaih taux diuh domh mba'ong zuei ndiangx, yiem naaic More, yiem naaic More nyei dorngx, buoqv ndau, ninh ziouc mingh taux naaic oc. Ninh wuov, yiem naaic aqv, maaih Janx, Kaa^naa^an Janx yiem nyei. Norm ndau-touv naaic mv zeiz gorngv benx ndau-touv gungx, benx maaih Kaa^naa^an Janx yiem jienv nyei. Ging-Sou gorngv taux gorngv, da'cietv yiemc, Ziouv hinc cuotv daaih gorngv mbuox Apc^laa^ham, Naaiv norm deic-bung yie oix jiu bun meih nyei fun-faqv. Apc^laam ziouc ceix norm ziec-dorngh daaih ziec ziec-dorngh daaih ziec dongh hinc cuotv bun ninh buatc wuov dauh Ziouv. Yiem naaic Tin-Hungh cingx daaih mbuox ninh gorngv, wuov dongh norm dorngx aqv, Kaa^naa^an norm dorngx aqv, liuz dongh yie mbuox meih gorngv meih oix zuqc cuotv meih nyei muoz-doic, wuov diex maac nyei deic-bung daaih yiem nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo duqv buatc taux gorngv Apc^laa^ham naaic gengh cuotv jauv nyei ziangh hoc ninh gengh maiv hiuv gorngv ninh horpc zuqc dingc njiec haaix norm dorngx. Ninh mv baac ninh sienx gorngv Tin-Hungh heuc ninh mingh, ninh gengh mbuoqc Tin-Hungh yaac muangx Tin-Hungh nyei waac nyei, yaac gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac cuotv jauv. Naaiv se benx yietc norm sienx fim. Mbuo sienx dauh mienh mbuo mingh suiv deic-bung fai biaux deic-bung naaic, mbuo jaa-ndaangc mbuo zuqc mingh mangc ziangx dorngx, oix suiv mingh haaix norm dorngx, mingh yiem haaix norm deic-bung, mbuo zungv mingh mangc ziangx dorngx daaih, mbuo zungv mingh hiuv ziangx gauh deix aqv, buatc maaih dorngx zoux nyanc zoux hnyouv longx nyei mbuo cingx daaih mingh. Mv baac Apc^laa^ham naaic Tin-Hungh mbuox ninh mingh, ninh ziouc cuotv jauv gan jienv Tin-Hungh mingh. Mv gunv norm dorngx naaic yiem haaix maiv hiuv, mv baac Tin-Hungh cuotv jauv bungx jienv mingh, mingh wuov ndaangc. Naaiv se benx yietc nyungc sienx fim mbuo duqv buatc gauh gorngv ninh gengh sienx Tin-Hungh nyei waac. Liuz taux naaiv daaih, yiem naaiv mba'ong zueiz ndiangx, Se^kem naaiv, ninh ziouc, Tin-Hungh hinc bun ninh buatc mbuox ninh liuz, ninh ziouc yiem naaiv ceix ziec-dorngh daaih, gong horc ziec bun Tin-Hungh dongh hinc bun ninh buatc wuov dauh. Yaac ndau wuov daaih taux naaiv buatc maaih janx yiem jienv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Ga'naaiv yie ceix bun meih, yie laengz bun meih yiem nyei deic-bung, ninh yaac laengz yiem nyei. Hnangv naaic, yaac sienx kaux Tin-Hungh dongh laengz waac bun ninh wuov dauh, ninh ziouc ceix ziec-dorngh daaih ziec ndau wuov bun Tin-Hungh. Jiex daaih oc, mbuo buatc taux Apc^laa^ham yiem Mbetc^en Zingh ceix norm ziec-dorngh oc. Nqa'haav Apc^laa^ham aengx suiv mingh taux Mbetc^en Zingh nyei dongh bung maengx, dongh bung maengx, mbong-aiv nyei dorngx, corng ndopv-liuh. Mbetc^en Zingh yiem ninh mbuo nyei fai bung, Ai Zingh yiem ninh mbuo nyei dong bung. Yiem wuov ninh aengx ceix norm ziec-dorngh daaih, gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox zaangc Ziouv. Yiem da'betv yiemc, mingh taux ndau wuov Mbetc^en deic-bung, ninh corng ndopv-liuh yiem naaic, dorh jienv ninh saeng-kuv la'haaix, jueiv hmuangv doic la'haaix yiem naaic, liuz ceix ziec-dorngh daaih aengx ziec bun Tin-Hungh, gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox. Hnangv naaic, mbuo buatc taux gorngv yiem naaic maaih Ai Zingh, maaih Janx nyei zingh huing jienv ninh mbuo, mv baac ninh yaac bungx hnyouv Tin-Hungh, liuz duqv yiem njiec naaic ceix ziec-dorngh bun, dorh ziec Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuo daaih mangc da'ziepc yiemc oc. Kaa^naa^an Deic-Bung muangh zuqc domh huaang domh ngorc, mienh ngorc duqv kouv haic. Apc^laa^ham ziouc mingh yiem douc I^yipv Deic-Bung. Yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv dongh Tin-Hungh laengz bun ninh yiem nyei dorngx naaic, buangh ninh yiem gau wuov buangh domh huaang domh ngorc. A'jang mbuo duqv buatc taux wuov deix zingh naaic daaih yiem naaic Kaa^naa^an, dongh wuov nzaangc hlo nyei fiev gorngv Kaa^naa^an naaic. Liuz aeqv, norm dorngx aeqv, Tin-Hungh mbuox ninh gorngv ninh, bun ninh naaic aqv, dongh deic-bung, dongh wuov Tin-Hungh heuc ninh daaih yiem, dongh norm deic-bung aqv, dongh wuov Tin-Hungh oix ceix fuqv bun ninh. Liuz aeqv, dongh norm dorngx aqv, dongh wuov ninh yiem njiec naaic. Mv baac yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv norm deic-bung domh huaang domh ngorc, ngorc duqv kouv haic. Mienh ngorc duqv kouv haic, Apc^laa^ham ziouc mingh yiem, Apc^laa^ham ziouc mingh yiem douc I^yipv Deic-Bung. Mbuo buatc taux ndau wuov, mbuo duqv hoqc hiuv taux yiem naaiv bun yie nor, yie hoqc hiuv taux gorngv Tin-Hungh laengz waac nyei dorngx, Tin-Hungh heuc mbuo mingh yiem nyei dorngx naaic, mv zeiz gorngv ov da'faanh haaix nyungc Tin-Hungh heuc mbuo zoux aqv, Tin-Hungh dorh mbuo mingh aeqv, zoux mv buangh haaix nyungc aqc nyei jauv aqv. Njien-youh nzengc. Ndau wuov mbuo nyei jauv naaic sung nzengc. Naaiv bun cing gorngv Tin-Hungh heuc mbuo mingh nyei dorngx aqv, Tin-Hungh heuc mbuo zoux gong aqv, Tin-Hungh heuc mbuo yiem nyei dorngx aqv. Mv zeiz hnangv nor oc. Mv gunv Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung bun Apc^laa^am, Apc^laa^am yiem jienv wuov mv baac maaih qangx haih duqv buangh domh huaang domh ngorc nyei. Naaiv maaih deix gorngv mbuo oix lorz Tin-Hungh za'eix. Se gorngv mbuo haaix nyungc benx Tin-Hungh za'eix nor, wuov nyungc daaih benx sung nzengc aqv, njien-youh nzengc aqv, baengh orn nzengc aqv. Mv zeiz, zien-zien naaic mbuo ganh gorngv nyei waac hnangv oc. Ging-Sou gorngv nyei waac nor mbuo buatc mv hnangv nor. Tin-Hungh heuc Baulo zoux Tin-Hungh gong, Baulo buangh kouv ziex nyungc nyei. Tin-Hungh heuc Apc^laa^am cuotv jauv mingh yiem Apc^laa^am, Tin-Hungh laengz bun nyei dorngx, mv baac haih buangh domh huaang domh ngorc. Naaiv weic haaix diuc hnangv naaic? Weic zuqc nduov wuov, da'yietv aeqv, nduov wuov benx mbuo pou-tong baamh gen, baamh mienh nyei baamh gen naaiv, mv maaih haaix norm dorngx gorngv mbuo gengh yiem jienv mv zuqc buangh domh huaang domh ngorc. Da'nyeic aeqv, nduov wuov, mbuo Tin-Hungh oix bun mbuo hoqc hiuv taux ndorm muonz nyei bungx hnyouv Tin-Hungh. Ndorm muonz nyei bungx hnyouv Tin-Hungh, oix bun mbuo hoqc hiuv taux sienx fim. Gorngv mbuo gengh sienx nyei mienh nyei sienx fim naaic, mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh dongh kuh yiem kuh nyanc nyei ziangh hoc hnangv. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh dongh kuh yiem kuh nyanc nyei ziangh hoc hnangv, yietv kouv nyei ziangh hoc mbuo mv haih sienx Tin-Hungh aqv, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh aqv nor, naaic se benx jaav nyei sienx fim. Ging-Sou gorngv sienx fim naaic hnangv, zien nyei sienx fim naaic hnangv jiem nor. Jiem naaic mv gunv zuqc douz buov, zuqc douz sinx, mv baac ninh corc benx jiem nyei. Mv baac jaav nyei sienx fim hnangv ndau mbiauh nqaauv nor, zuqc douz laanh liuz mv zengc haaix nyungc aqv. Hnangv nor, yietv buangh kouv nyei jauv nor, mbuo sienx fim nzengc aqv, guaix Tin-Hungh aqv, hemx Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic, yiem jienv Tin-Hungh nyei nduov wuov en gu'nyuoz, ei jienv yiem jienv Tin-Hungh heuc mbuo yangh nyei jauv naaic, mv zeiz gorngv wangv nzengc nyungc-nyungc orn-lorqc nzengc, sung nzengc. Hnangv Janx-Taiv waac gorngv, เส้นทางโรยด้วยดอกกุหลาบ, mv zeiz hnangv nor oc. Naaiv se nduov wuov mbuo buatc taux Apc^laa^am yiem jienv Kaa^naa^an Deic-Bung dongh Tin-Hungh bun ninh yiem nyei dorngx, mv baac haih buangh domh huaang domh ngorc weic bun ninh duqv hoqc hiuv wuonv yiem sienx fim, mv gunv yiem aqc nyei dorngx fai ga'naanh nyei dorngx, yaac bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh yiem naaiv buatc taux gorngv ninh oix zuqc biaux mingh yiem douc I^yipv Deic-Bung oc. Biaux mingh yiem douc I^yipv Deic-Bung. Ndau-beih fangx wuov mbuo duqv buatc I^yipv Deic-Bung se benx yiem jienv nduov wuov koiv-siqv nyei, nduov wuov zaaix maengx bung. Hnangv naaic ninh yiem Kaa^naa^an aengx suiv jiex wuov maengx, gorngv mbuo da'nqaang mingh mangc ndau-beih fangx wuov fai. Naaiv mbuo mangc gaax, jiex mingh Ging-Sou gorngv taux Apc^laa^am nyei jauv-louc, weic bun mbuo duqv hoqc hiuv taux gorngv Apc^laa^am cuotv liuz ninh buangh domh huaang domh ngorc, ga'naanh nyei jauv, seix ninh nyei sienx fim, yaac aengx buangh haaix nyungc. Ninh bieqc taux ndau wuov I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, naaiv yaac benx yietc kang dongh wuov seix ninh nyei sienx fim. Aav lamh deix bieqc I^yipv Deic-Bung wuov zanc, Apc^laa^am gorngv mbuox ninh nyei auv, Saalai, Yie hiuv duqv meih se nzueic haic nyei m'sieqv dorn. I^yipv Mienh buatc meih, ninh mbuo ziouc gorngv, Naaiv se ninh nyei auv, ziouc daix yie mv baac liouh meih. Meih oix zuqc mbuox ninh mbuo, meih zoux yie nyei muoc. Ninh mbuo ziouc weic meih zoux longx bun yie, yaac weic meih liouh yie nyei maengc. Weic Saalaai, Apc^laam nyei auv, nzueic, ninh bieqc I^yipv Deic-Bung benx Janx nyei deic-bung, benx wuov maaih hungh nyei, yaac benx wuov hlo nyei deic-bung. Ninh ziouc gamh nziex daaih. Gamh nziex daaih aeqv, ninh ziouc daav za'eix mbuox ninh auv gorngv, Laaix meih nzueic haic, se gorngv hitv dangh ninh mbuo oix longc meih nor, ninh mbuo daix yie guangc aqv mbuo. Mbuo nduov wuov duqv maengc cuotv aqv. Hnangv naaic se daav za'eix daaih gorngv nduov wuov zoux muoc hnangv. Naaiv se benx ndortv, gamh nziex se benx nduov wuov ndortv sienx fim nyei qangx, ndortv sienx fim nyei dorngx. Se gorngv ninh saaix tiux nor, benx saaix tiux ndortv mi'aqv, kangx naaiv. Mv baac mbuo duqv hoqc hiuv gorngv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, mbuo maaih qangx nduov wuov ndortv mbuo nyei saaix tiux nyei jauv oc, ndortv sienx fim nyei qangx. Naaiv benx pou-tong baamh mienh nyei hnyouv daaih hnangv nor. Mbuo maaih qangx dongh wuov mbuo ba'laqc gamh nziex jiex ndaangc mingh, mbuo ca'naaic maaih qangx dongh wuov haih daav mbuo ganh nyei za'eix cuotv, lorz mbuo ganh nyei za'eix, dongh mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Ih hnamv daaih Tin-Hungh mv buangv, mv mbenc norm za'eix bun ninh gorngv meih oix zuqc gorngv-baeqc, gorngv meih nyei auv naaic benx meih nyei muoc. Mv baac weic Apc^laa^ham saaix naaiv nzunc nyei sienx fim naaic, zuqc seix nzunc sienx fim naaic, ninh haeqv zuqc ninh gamh nziex daaih, ninh hnangv nor gorngv. Mv baac mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo zuiz-mienh. Apc^laa^ham mv zeiz gorngv ninh dunh yunh nzengc, maaih Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv dunh yunh. Mbuo baamh mienh maiv dunh yunh. Mv gunv ninh benx yietc dauh maaih sienx fim nyei, mv baac maaih qangx ninh ndortv sienx fim. Mv baac Tin-Hungh nyei en yaac njoux ninh, njoux ninh. Mbuo mangc taux 14 yiemc, Apc^laam bieqc I^yipv Deic-Bung wuov zanc, I^yipv Mienh buatc ninh nyei auv za'gengh nzueic haic. Faalo Hungh nyei jien buatc liuz, Saalaai ziouc mingh ceng bun hungh diex muangx. Nqa'haav dorh Saalaai mingh yiem hungh diex nyei dinc. Weic Saalaai hungh diex zoux longx bun Apc^laam. Apc^laam duqv ngongh, duqv ba'gi yungh, lorh gouv, lorh zeix, lorh nyeiz, nouh gauv, nouh beiz caux lorh tor. Naaiv se ndo wuov Tin-Hungh nyei en yaac ndo wuov nzie jienv ninh duqv ndo wuov cuotv daaih nyei jauv se benx yietc kang dongh wuov bun ninh duqv deix ga'naaiv. Mv baac bun taux I^yipv Hungh, I^yipv Hungh nyei nza'hmien buonc nyei 17 yiemc. Mv baac laaix Apc^laa^ham nyei auv, Saalaai, ziouc bun hungh diex caux ninh nyei biauv zong mienh butv ciouv haic nyei baengc. Hungh diex heuc Apc^laam daaih ziouc gorngv, Meih weic haaix diuc hnangv naaiv nor zoux bun yie? Meih fungc maiv gorngv zaqc, meih fungc maiv gorngv zaqc gorngv ninh zoux meih nyei auv. Hungh diex mbuo laaix dorh wuov Saalaai mingh yiem jienv ninh nyei biauv. Liuz nzunc hnoi hungh diex mbuo yiem hmuangv doic buangh domh baengc kouv haic, weic zuqc mv zeiz Tin-Hungh za'eix. Liuz ndo wuov Tin-Hungh njoux cuotv Saalaai nyei maengc. Liuz ndo wuov bun hungh diex heuc Apc^laam daaih gorngv, Naaiv gaax meih ceix hnyungv nduov yie, meih ceix hnyungv gorngv zaqc gorngv naaiv benx meih nyei auv. Liuz ndo wuov 19 yiemc gorngv, Meih weic haaix diuc gorngv ninh zoux meih nyei muoc, nduov yie dorh daaih zoux yie nyei auv? Naaiv meih nyei auv, dorh jienv mingh aqv. Hungh diex yaac paaiv ninh nyei mienh dorh Apc^laam caux ninh nyei auv liemh ninh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv cuotv deic-bung. Hungh diex paaiv ninh cuotv deic-bung, cuotv I^yipv Deic-Bung. Ninh aengx daaih nqaang nzuonx Kaa^naa^an Deic-Bung. Naaiv se benx yietc kang jauv dongh wuov, benx seix sienx fim nyei jauv, benx nduov Apc^laa^ham ndortv seix gorx mv paanx, za'naaic ndortv sienx fim nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh nyei en, weic Tin-Hungh duqv laengz waac gorngv oix ginv ninh daaih bun lungh ndiev mienh, bun fingx mienh duqv fuqv. Tin-Hungh nyei en aengx nzie jienv ninh, bun ninh haih duqv cuotv maengc daaih, bun hungh diex mv daix ninh, liuz bun ninh aengx haih duqv cuotv deic-bung, aengx duqv deix nduov wuov jaa-dingh jaa-dorngx saeng-kuv la'haaix dorh jienv mingh nzuonx. Naaiv nduov wuov mbuo maaih qangx hnangv nor nyei. Mbuo kaux Tin-Hungh nyei en nyei mienh naaiv, maaih qangx mbuo yaac ndortv jiex sienx fim nyei jauv, mv baac mbuo aengx maiv guangc Tin-Hungh nor, Tin-Hungh nyei en aengx nzie jienv mbuo, bun mbuo haih duqv nduov wuov, duqv hoqc hiuv, duqv hoqc hiuv taux mbuo caa zuqc sienx fim nyei ziangh hoc, mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, nduov wuov, duqv Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo liuz, mv baac yiem naaic mbuo aengx duqv hoqc hiuv taux gorngv, o, mbuo gengh zuqc wuonv, zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh nqa'haav, Tin-Hungh bun naaiv dauh hungh diex butv baengc daaih, mbuo aengx duqv maengc cuotv, mbuo gengh zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic oix nduov wuov nzutv zunv naaiv kang hoqc nyei jauv, yiem Hipv^lu 11 zaang da'8 yiemc. Weic Apc^laa^ham maaih sienx fim, Tin-Hungh heuc ninh cuotv mingh taux laengz ceix bun nzipc nyei deic-bung. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh cuotv mingh zungv maiv hiuv duqv mingh haaix. Ei naaiv mbuo buatc ninh maaih sienx jiez gorn, weic ninh maaih sienx fim nyei, ninh duqv cuotv jauv mingh. Ninh cuotv nyei ziangh hoc ninh mv hiuv duqv mingh haaix, mv baac Tin-Hungh heuc ninh cuotv, ninh ziouc cuotv nyei. Hnangv naaic, benx yietc dauh dongh wuov maaih sienx fim nyei mienh. Dongh naaiv aqv, dongh wuov benx liepc maaih sienx fim, sienx Tin-Hungh wuov fingx mienh. Yiem naaiv jiez gorn, wuov nqa'haav mbuo hoqc jienv mingh nor mbuo duqv buatc taux, wuov Apc^laa^ham nyei zeiv-fun nyei jauv-louc. Mv baac mbuo bun qangx fin-saeng, samv dauh fin-saeng aengx tengx jienv mbuo jaa dongh wuov, mbuo duqv buatc, ninh mbuo duqv buatc duqv hoqc hiuv nyei jauv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo aengx duqv buangh oc. Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh yiem fuqv fin-saeng oc, dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux Apc^laa^ham nyei maengc oc. Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham yiem ninh nyei deic-bung, yiem ninh nyei laangz, yiem ninh mungv, yiem ninh muoz-doic cuotv mingh taux yietc norm dorngx, dongh ninh mv mingh jiex, dongh ninh mv buatc jiex. Mv baac Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, ninh muangx Tin-Hungh nyei waac liuz ninh cuotv mingh. Mienh muoz, se gorngv ei mbuo hnamv taux oc, se gorngv yiem kuh yiem nyei guoqv, se gorngv yiem kuh yiem nyei guoqv mingh kouv nyei guoqv naaic njiec mienh maiv nangc oix mingh. Mv baac se gorngv yiem kouv nyei guoqv oix mingh, mingh kuh yiem nyei guoqv nor, hnamv daaih mienh hungh hec nyei mingh oc. Hnangv lengc jeiv nyei gorngv taux oix mingh Meiv Guoqv, mienh gauh samv gorngv, O, Meiv Guoqv taux kuh yiem haic. Yiem Taiv deic mingh Meiv Guoqv fai yiem Laauh deic mingh Meiv Guoqv fai? Oc, mienh nziex mienh gauh camv oc. Ninh mbuo hnamv jienv gorngv Meiv Guoqv naaic kuh yiem haic. Ging-Sou kuh yiem fai mv hiuv oc. Meiv Guoqv kuh yiem haic nor, hnangv naaic nor, hungh hec nyei se gorngv heuc, O, mbuo suiv mingh Meiv Guoqv oc, suiv mingh Meiv Guoqv, suiv mingh Meiv Guoqv nor hungh hec. Mv baac se gorngv heuc yiem Meiv Guoqv mienh suiv daaih Taiv deic, suiv daaih yiem Laauh deic, suiv daaih yiem Janx-Zei deic-bung oc, nor hnamv daaih aqc nyei, gauh aqc deix. Naaiv se benx Apc^laam nyei maengc aqv. Benx Apc^laam nyei maengc aqv. Dongh Tin-Hungh heuc ninh, ninh yiem ninh nyei, yiem oc, mingh Haalaan oc, mingh taux Kaa^naa^an ndaangc, ninh yiem ninh nyei deic-bung, yiem ninh nyei laangz, maaih haaix nyungc? Maaih ninh muoz-doic, maaih ninh nyei cien-ceqv, maaih mienh hiuv duqv ninh camv nyei oc. Ninh hiuv duqv ninh camv nyei liuz, ninh baengh orn nyei, ninh hnangv jangx gorngv wuonv nyei nyuoqc, ninh maaih Dorngx dauh yiem wuonv nyei nitv fatv muoz-doic nyei. Hnangv naaic nor, se gorngv nziex gorngv, o, maaih dorngx aengx gauh kuh yiem nor, nziex ninh aengx mingh. Mv baac Tin-Hungh heuc ninh nyei ziangh hoc orqc, mingh taux dongh ninh maiv hiuv duqv nyei dorngx, mv baac ninh muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh laengz cuotv dorh jienv ninh saeng-kuv, mv gunv mingh wuov ndaangc haih buangh haaix nyungc fai, mv gunv mingh wuov ndaangc haih buangh haaix nyungc fai, ninh laengz mingh hnangv a'jang yaac fu fin-saeng gorngv setv mueiz nyei, nzutv zunv yiem Hipv^lu 11 zaang 8 orqc. Weic Apc^laa^ham maaih sienx fim, Tin-Hungh heuc ninh cuotv mingh taux laengz ceix bun ninh nzipc nyei deic-bung. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh cuotv mingh zungv maiv hiuv duqv ninh mingh haaix. Naaiv se Apc^laa^ham nyei maengc aqv. Apc^laa^ham nyei maengc. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux yiem naaiv mbuo buatc taux Apc^laa^ham nyei maengc hnangv benx yietc norm nyungc zeiv dongh Tin-Hungh heuc haeng doh camv nyei orqc. Heuc haeng doh camv nyei yiem kuh yiem nyei guoqv orqc. Dongh mbuo mangc taux yiem jiex daaih orqc, yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem sienx Tin-Hungh nyei jauv-louc, maaih haeng doh camv nyei, ninh mbuo yiem kuh yiem nyei deic-bung, dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo, ninh mbuo laengz guangc jienv ninh mbuo muoz-doic, guangc jienv ninh mbuo nyei deic-bung, guangc jienv ninh mbuo cien-ceqv, guangc jienv kuh yiem nyei dorngx, njien-youh nyei orn-lorqc dorngx, liuz daaih taux naaiv Esie, daaih taux Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Zong Guoqv, weic oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Naaiv benx yietc norm nyungc zeiv longx haic orqc. Hnangv naaic nor, dongh nyungc zeiv longx haic. Ok aac. Mbuo heuc mingh Meiv Guoqv nor heuc nyei, mingh nyei haah, mingh Meiv Guoqv. Heuc mingh Meiv Guoqv nor mingh nyei lorqc. Mv baac Tin-Hungh heuc naaic naaiv nzengc-nzengc. Laaih mbuo mangc buatc wuov Ging-Sou fai yiem Ging-Sou cuotv liuz nqa'haav, ndongc wuov aengx jiex daaih ziex douc ziex douc nyei naaiv yiem Ging-Sou naaic. Tin-Hungh heuc nyei mienh naaic nzengc-nzengc nor mv zeiz gorngv mingh yiem kuh yiem kuh nziaauc baengh orn nyei dorngx aqv. Nzengc-nzengc mingh ndongc wuov qiemx zuqc mingh. Tin-Hungh heuc mingh. Mbuo buatc Tin-Hungh heuc ziex dauh mingh naaic gengh kouv gorx mv baac laanh duqv jiex nyei. Buangh kouv nyei sic mv baac Tin-Hungh caux jienv yiem dongh naaiv nyungc sic. Tin-Hungh heuc mbuo mingh naaic za'gengh aqc nyei, aqc duqv mingh haic, mv hec duqv mingh. Mv baac mbuo gengh maaih normh muangx Tin-Hungh nyei waac nyei fai mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv Apc^laa^ham naaiv benx yietc dauh dongh Tin-Hungh heuc ninh mingh, ninh gengh kouv nyei mangc mv baac wuov ndaangc sic mv baac normh haiz nungc normh mingh hnangv, muangx jienv Tin-Hungh nyei waac mingh hnangv, hiuv duqv wuov ndaangc jauv haaix nor. Mbuo buatc jiex daaih haeng douh mv baac hnangv naaic nor. Laaix zuqc maaih Tin-Hungh heuc ninh nyei haeng douh, heuc ninh nyei mienh cuotv guoqv zoux Tin-Hungh nyei gong, kuv fienx cingx daaih daaih taux mbuo naaiv. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh heuc naaic za'gengh mv zeiz dauh dauh duqv Tin-Hungh heuc. Se gorngv Tin-Hungh heuc taux meih nor, mv gorngv kouv fai ndongc haaix nor, se gorngv Tin-Hungh heuc meih, Tin-Hungh ginv meih nor, za'gengh longx hnyouv haic lorqc. Hnangv meih mv baac fih hnangv nyei laah, meih mv baac fih hnangv nyei, Tin-Hungh heuc meih orqc. Se gorngv meih mv muangx Tin-Hungh nyei waac, meih mingh zoux saeng-eix nor, hnangv daaih zanc meih benx yietc dauh butv-zoih mienh, kuh yiem gauh lorqc. Mv baac meih yiem wuov jiex maiv janv zungv haaix dangv maaih domh zuangx dorngx laaix ga'naaiv nqi youh nyei, mv baac meih daaih taux mouv naaiv deix liemh biauv mv maaih, daaih nzou biauv youh orqc, zuqc Tin-Hungh nyei gong. Naaiv se mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz daan meih hnangv ziex dauh mienh, mbuo buatc ziex dauh ninh mbuo haeng douh naaic, ninh mbuo Tin-Hungh heuc mienh naaic za'gengh kouv nyei. Mv zeiz gorngv heuc mingh nqi youh orqc, heuc mingh kouv nyei. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei gong za'gengh gauh longc jienv jiex nor, Tin-Hungh cingx daaih heuc. Mv zeiz nor Tin-Hungh mv heuc haaix dauh orqc. Se gorngv duqv haiz Tin-Hungh nyei waac nor, gunv bieqc mingh. Longx haic orqc. Se gorngv mbuo zieqv dingc gorngv Tin-Hungh heuc mbuo mingh, mv gunv wuov ndaangc orqc, hnangv haaix nor mingh faaux mbong njiec mbaiv, wuov njiec ndoqv njiec horngh, mbuo gunv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz laamz zaux cuotv mingh. Tin-Hungh oix dorh jienv mbuo mingh. Mv gunv ndaamv-jauv nziex haih kouv, buangh kouv fai ndaamv-jauv haih buangh njien-youh fai, mv baac setv mueiz Tin-Hungh laengz jienv nyei, Tin-Hungh oix ei jienv zoux hnangv Apc^laa^ham nor, Tin-Hungh oix bun ninh benx, gorngv bun lungh ndiev mienh duqv zipv fuqv laaix ninh. Nqa'haav laai yaac za'gengh hnangv naaic nor cuotv daaih. Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Mv nzunc mv gunv ndaamv-jauv fai nyei qangx, mv gunv mbuo ganh nyei maengc oix nzunc baav Apc^laa^ham naaic, ninh zungv mv buatc ninh ganh nyei seix naaic, ninh mv buatc, mv duqv buatc nyei aqv. Mv baac nqa'haav dongh ninh mv buatc nyei qangx yiem Apc^laa^ham nyei seix, yiem Apc^laa^ham zaamc cuotv ninh nyei, laaix Apc^laa^ham lungh ndiev mienh duqv zipv duqv zipv fuqv se weic Ziouv Yesu Giduc yiem Apc^laam mbuo orqc, dongh zong yietc doic jiex doic nqa'haav lungh ndiev gengh duqv zipv fuqv se weic Ziouv Yesu. Lungh ndiev mienh duqv zipv fuqv se weic Apc^laa^ham orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv guv liemh fin-saeng aac, aengx maaih deix hnyouv cipv bieqc orqc, gorngv taux Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham orqc. Hnangv naaiv nor. O laengz zingh oc, laengz zingh. Yie mbuo dauh fin-saeng tengx jienv porv mengh naaiv za'gengh longx haic. Yie gorngv diqv dien se oix gorngv diqv dien taux Apc^laa^ham, Tin-Hungh heuc ninh cuotv hnangv lorqc. Yie sienx gorngv, se gorngv ei Apc^laa^ham nyei hnyouv nor, ninh maiv mingh. Ninh yiem ninh nyei dorngx naaic kuh yiem nyei. Mbuo hnamv daaih wuov zanc nyei ziangh hoc nziex mv zuqc maaiz ndau, mv zuqc maaiz ndeic, mv zuqc maaiz lingh. Mv baac ninh maaih gaux nyanc, maaih gaux hopv, maaih kuh yiem, maaih hmuangv doic, maaih laangz, maaih cien-ceqv, dongh ninh yiem zuoqc nyei dorngx mi'aqv. Nor, beiv mbuo dauh dauh fih hnangv nyei. Ih zanc naaiv, nduov wuov a'jang laengz zingh wuov Kaeqv fin-saeng gorngv taux Wuonh Ceng fin-saeng, nduov wuov Lai fin-saeng ninh suiv dorngx, se mv zeiz mingh lorz jiem, mv zeiz mingh lorz nyaanh, mv baac hiuv duqv ziangh waatc naanh wuov maaih mienh camv nyei maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz aeqv, mouz deic se oix mingh naaic weic taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Naaiv se mienh zoqc deix nyei orqc, hnangv nor zoux naaiv. Mbuo baac maaih ziex dauh haengh douh mingh nyei, siev jienv ninh mbuo nyei maengc mingh nyei, mv baac yietc dauh nyei yietc ganh nyungc deix. Nor, laengz zingh Tin-Hungh weic Lai fin-saeng maaih lorqc nduov wuov suiv dorngx weic fu-sux Tin-Hungh. Nor aengx da'nqaang mingh Apc^laa^ham wuov, yie jangx taux, yie gorngv taux naaiv nor, ninh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv ei pou-tong mbuo bieqc hnyouv gorngv, Apc^laa^ham nyei die naaic maiv zeiz fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Ninh maaih nduov miuc-mienv la'haaix, ninh baaix miuc-mienv nyei, ninh buoqc zaangc miuc-mienv nyei. Liuz nor hnangv naaiv, nduov wuov, mbuo hiuv duqv, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv Apc^laa^ham aqv, ninh dongh haaix norm ziangh hoc hiuv duqv Tin-Hungh daaih. Mv baac mbuo hiuv duqv yietc nyungc gorngv, hnangv jang Yaac Fuqv fin-saeng gorngv ninh maaih sienx fim nyei. Tin-Hungh bun ninh hiuv, Tin-Hungh mv hiuv duqv bun waac fai bun ninh buatc fai, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh sienx mi'aqv. Ninh liemh mv hiuv duqv mingh haaix ndau ninh yaac mingh aqv. Ih zanc mbuo hnamv daaih mbuo mv maaih daaih maiv haaix dauh hnangv naaiv lorqc. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo cuotv jauv daaih, zungv mbuox mbuo mingh haaix norm dorngx, la'guaih cuotv jauv daaih mingh aqv, nyungc mbuo haaix dauh haih mingh duqv nyei fai? Nduov mbuo sienx gorngv hnangv nyungc zeiv hnangv jang wuov, Wuonh Ceng fin-saeng naaic ninh mingh jangx waac suiv mingh jangx waac naanh weic kuv fienx, mv baac mbuo hnamv daaih ninh daux gaux mv zeiz hnangv lorqc. Sienx gorngv ninh daux gaux lauh haic aqv, yaac nduov zaah ziex nyungc jauv aqv, buatc za'gengh horpc zuqc mingh naaic zunh kuv fienx nyei. Maaih dorngx jiex ndaangc mangc nyei, ninh hiuv duqv maaih buo hungx dauh ninh mingh suiv mingh bung mi'aqv. Mv baac Apc^laa^ham naaic ninh mv zeiz hnangv nor. Liuz aeqv, oix orn mbuo nyei hnyouv lorqc, nduov yie hnamv daaih maiv zeiz hungh hec bun haaix dauh. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo mingh norm dorngx, yaac mv mbuox mbuo gorngv mingh haaix. Mbuo ih zanc dauh dauh yiem Jaav-Zei, yiem Taiv, Laauv, Meiv-Guoqv deic-bung, haaix norm dorngx yaac baac, ih zanc mbuo yangh jauv mbuo yaac haih longc naaiv zatv mbuo nyei phone bun mbuo lorz jauv duqv, yangh GPS naaic orqc. Mbuo niouv cie yaac haih hnangv nor. Wuov zanc naaiv, ninh mv maaih Tin-Hungh zungv mv zeiz gorngv mbuox ninh mingh Kaa^naa^an zungv mingh haaix ndau zungv mv hiuv, mv baac ninh sienx dingc Tin-Hungh heuc bun ninh mingh se duqv longx hnangv. Ninh oix muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mingh mi'aqv. Yie oix bun nuqv taux gorngv mbuo naaiv maaih buonc bieqc taux mbuo nyei loz-maengc. Apc^laa^ham ninh yiem loz-maengc naaic, yiem ninh nyei die nyei dorngx caux ninh die mbuo juangc norm daaih wuov zaangc mienv nyei jauv, zaangc mienv nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh heuc ninh cuotv daaih, ninh cuotv norm dorngx daaih, ninh nyei siang-maengc benx yiem Tin-Hungh wuov bung. Lengc jeiv nyei oix gorngv taux mbuox dongh wuov gox deix mv baan hnangv yie mv baan caux gauh gox deix wuov baan. Maaih deix lunx nyei mv baac daaih siou jienv mienv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc nyei nyungc zeiv orqc. Ndau wuov maaih camv nyei sienx Tin-Hungh daaih maiv gaengh sienx nyei ziangh hoc nor, sipv mienv, baaix mienv, zaangc mienv. Zuqc duqv Tin-Hungh heuc mbuo cuotv yiem mienv nyei dorngx cuotv daaih aqv, cuotv ga'nyiec ziqc mienv nyei biauv daaih aqv. Mv baac mbuo corc maiv oix mingh, maiv oix biaux. Mbuo corc aengx yiem wuov zuov jienv zaangc mbuo nyei mienv. Mbuo mingh, mbuo sienx Tin-Hungh daaih aqv, mv baac mbuo nyei maengc corc camv nyei liouh jienv mienv nyei jauv yiem mbuo nyei nqorngv-famv hnangv. Nyungc zeiv hungh heic nyei, gamh nziex guaix, gamh nziex mbeix mbeix, buatc deix nyungc, buatc deix nyungc, gorngv gamh nziex naaiv gamh nziex wuov, laaic duqv guaix la'haaix deix jauv, laaic duqv ndau wuov maaih jienv sin, faaux sin daaih aqv, yie wuov coux japv mv duqv ga'naaiv, bouh ga'naaiv don coux zoux hnyouv yaac mv duqv. Deix yietc zungv benx mienv nyei jauv daaih ndoh jienv mbuo nyei. Aeqv, mbuo maiv oix biaux, Tin-Hungh heuc mbuo cuotv naaic, mv baac mbuo zungv mv oix biaux, maiv oix simv duqv guangc. Yie oix orn mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo horpc zuqc hnangv Apc^laa^ham nor, Tin-Hungh heuc ninh cuotv ninh nyei deic-bung daaih, cuotv ninh biauv zong, ninh hmuangv doic, ninh laangz, ninh cien-ceqv daaih. Ninh gunv maiv hiuv duqv mingh haaix ndau, mv baac ninh mingh aqv, sueih binc Tin-Hungh dorh jienv mingh aqv. Aeqv, mbuo horpc zuqc hnangv nor. Mbuo ih zanc zungv mv zeiz gorngv Tin-Hungh heuc mbuo mingh haaix mbuo mv hiuv. Ziouv Yesu nuqv liuz mbuox mbuo, Ziouv Yesu mbuox liuz mbuo, aeqv, mbuo sienx daaih, aeqv, mbuo horpc zuqc guangc nzengc yietc zungv dongh mbuo wuov mienv nyei jauv dongh baeng jienv mbuo yiem mbuo nyei loz-laangz maiv oix suiv nyei dorngx aqv. Aeqv, mbuo horpc zuqc longc sienx fim, sienx gorngv Ging-Sou mbuox mbuo nyei, Ging-Sou nyei waac, Ziouv Yesu nyei waac mbuox mbuo yiem Ging-Sou naaic, mbuo za'gengh horpc zuqc zuotc jienv zoux, ei jienv naaic mingh. Mienv nyei jauv mbuo za'gengh guangc nzengc hnangv Apc^laa^ham nor, ninh guangc nzengc, ninh mv bienx mingh aqv. Ninh maiv tiuv, ninh maiv aengx caux ninh nyei die zaangc naaic deix mienv aqv. Ninh mingh zaangc dongh ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh, ei sueih Tin-Hungh dorh ninh mingh hnangv. Nqa'haav duqv Tin-Hungh dongh wuov oix ceix bun ninh nyei en. Ninh nyei sienx fim dongh naaic lorqc. Tin-Hungh gorngv bun gauh duqv ninh gauh duqv longx nyei dorngx, mv baac ninh zungv mv buatc, ninh zungv mv duqv, ninh youh jienv mingh hnangv. Aengx zuqc duqv dongh haaix dauh, ninh nyei fun ninh nyei faqv taux mbuo daaih, mbuo duqv. Naaiv jangx wuonh ceng fin-saeng gorngv taux mbuo duqv nyei buonc se yangh Ziouv Yesu daaih wuov orqc hnangv naaiv. O hnangv nor hnangv lorqc, gorngv mbuo naaiv jangx taux bun mbuo jangx jienv gorngv mbuo yiem Ging-Sou yie gorngv taux sienx fim nyei jauv naaic, mbuo zuqc sienx Ging-Sou nyei waac yaac za'gengh oix zuqc ei jienv zoux guangc nzengc mbuo nyei loz-hnoi nyei jauv naaic orqc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Guv liemh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc aengx tipv deix bun mbuo hnamv taux orqc, mv dungx yiem jienv loz-dorngx dongh benx loz-zaangc hnangv Apc^laa^ham nyei die orqc, dongh ninh zaangc miuc-mienv nyei jauv, mv baac dongh ninh laengz laamz zaux cuotv yiem ninh nyei die nyei biauv, yiem loz-zaangc nyei biauv liuz aqv, loz-zaangc nyei jauv liuz, ninh daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, daaih lorz buatc Ziouv Tin-Hungh, yaac muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, yaac gan jienv Ziouv Tin-Hungh mingh. Orqc, hnamv daaih ziex dauh maaih, naaiv benx yietc norm nyungc zeiv dongh hnamv taux bun mbuo, mbuo Iu-Mienh orqc, dongh maiv kangv gauh camv nor mbuo mingh zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv, O, zuov dangh, zuov dangh die, zuov dangh die jiex seix mingh fai zuov dangh die daic mingh fai, weic zuqc die ninh mbuo zaangc jienv loz-jauv nyei orqc, maiv gaengh guangc, maiv gaengh zuov ninh mbuo guangc ndaangc fai orqc, fai zuov ninh mbuo jiex seix ndaangc fai orqc. Mv dungx hnangv naaic nor zuov, weic zuqc se gorngv mbuo hnangv naaiv zuov naaic ziangh hoc haih zaic orqc. Mv baac hnangv Apc^laa^ham, dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo bangc wuov norm ziangh hoc, dongh Tin-Hungh heuc mbuo daaih lorz kaux Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh heuc mbuo daaih sienx kaux Tin-Hungh, wuov norm ziangh hoc mbuo gunv daaih sienx orqc, gunv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc dangh mbuo guangc ziangh hoc orqc, nza'heix ziangh hoc haih zaih haih piatv orqc, hnangv naaic nor. Mv baac bun mbuo zuotc Apc^laa^ham nyei nyungc zeiv, muangx Tin-Hungh nyei waac, gan jienv Tin-Hungh mingh, daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh orqc. Laanh naaiv maaih dauh, bieqc taux naaiv, maaih dauh heuc ndau wuov Waanh Naanc Ziou nor mv bei oc, ninh gorngv, ih zanc ninh gorngv neix nauz oc, neix nauz butv baengc kouv haic yiem wuov ndie-sai biauv, butv baengc ciou nor fai? Yie haih doqc mv nangc zien laa buatc nyei fai? Meih mangc gaax. Heuc Waanh Naanc Ziou, ih zanc ninh yiem jienv ndie-sai biauv nor, haih gorngv gengh kouv nyei nor naaiv, gengh kouv haic nor. Dangh mbuo daux gaux weic, dangh se daux gaux weic meih oc, bun meih mborqv daaih ndaauv nyei naaiv. Laengz zingh meih. Baengc ciou nor ga'kaeqv. Baengc ciou oc, zanc benx baengc ciou daux kouv nyei. Nor se laengz zingh oc, mbuo daaih yie mbuo tengx jienv daux gaux weic. Laah zeiz lorqc hnangv ndo wuov Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham naaic benx nyungc zeiv, benx yietc norm ndo wuov nyungc zeiv Tin-Hungh heuc mbuo. Nor mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei m'zing gauh ndaauv mbuo, m'zing Tin-Hungh mangc gauh ndaauv mbuo, Tin-Hungh mangc ziex nyungc. Wuov ndaangc mbuo mangc mv buatc nyei jauv Tin-Hungh zungv mbenc ziangx goux ziangx. Nor mbuo se gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo maaih sienx fim, mbuo maaih sienx fim mv baac mbuo maaih m'normh haih muangx Tin-Hungh nyei waac oc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mv gorngv mbuo ih zanc mbuo mv buatc gorngv duqv haih benx haaix nyungc fai haih duqv longx duqv ciouv fai mbuo mv hiuv. Mv baac Tin-Hungh heuc Tin-Hungh nyei waac, se gorngv mbuo ei Ging-Sou nyei waac nor, yie hnamv daaih mbuo ei mv dorngc jauv aqv. Mbuo ei mv dorngc jauv aqv. Hnangv gorngv Apc^laa^ham nor buatc ninh mingh nyei ziangh hoc ninh buangh kouv nyei, mv baac nqa'haav mbuo buatc ninh buangh taux ngorc hnaangx wuov, buangh domh naanc wuov, domh ngorc wuov. Naaiv se Tin-Hungh heuc jauv fin-saeng gorngv taux naaic mi'aqv. Naaiv se buangh kouv nyei, se mv baac ninh maiv tuix bouc oc, ninh baac haaix nor mingh lorz jauv cuotv, biaux mingh ninh norm deic-bung lorz haih maaih nyanc maaih hopv duqv dingc nyungc Tin-Hungh mv baac tengx jienv. Mv gorngv ninh sienx fim ndortv mv baac Tin-Hungh tengx jienv ninh duqv ziex nyungc duqv daaih jienv nzuonx daaih. Nqa'haav ninh nyei maengc benx yietc norm domh fuqv bun taux ndo wuov I^saa^laa^en nyei fingx mienh. Naaiv se Tin-Hungh nyei ndo wuov za'eix fai Tin-Hungh nyei m'zing gauh ndaauv ziex mbuo ziex nyungc ziex nyungc hiuv, Tin-Hungh hiuv nzengc. Mbuo buonc nor mbuo mienh zuiz-mienh naaic hnyouv nangv haic, m'zing mangc duqv hepc haic, mangc duqv nangv haic. Mbuo mv hiuv taux wuov ndaangc nyei jauv, Tin-Hungh hiuv nzengc. Nor muangx Tin-Hungh nyei waac gauh yaauc jiex laah, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Ging-Sou gauh longx jiex. Laengz zingh oc. Zeiz nyei oc. Ok, hnangv naaic nor, yiem naaiv norm ziangh hoc oc, mienh muoz mbuo lengc jeiv nyei norm ziangh hoc mbuo jiu tong deix daaih buangh doic oc, fiev deix nzaangc fai se gorngv mbuo duqv haiz Tin-Hungh heuc mbuo oc, mbuo laengz siev mbuo nyei maengc gan Ziouv Tin-Hungh mingh fai hnangv Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham nor. Hnangv nor lengc jeiv nyei gauh camv yiem ih jaax hnoi mbuo gorngv taux naaiv lengc jeiv nyei mbuo gorngv taux muangx Tin-Hungh, Apc^laa^ham se Tin-Hungh heuc ninh zorqv ninh maengc fungx bun, mv baac lengc jeiv ih muonz yie gorngv taux gorngv mbuo zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh, mbuo zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh, fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor yiem naaiv norm ziangh hoc oix bun yie fu saeng oc, za'gengh guv liemh fin-saeng dangv tengx taan orn deix mienh muoz nyei hnyouv, weic zuqc yiem mbuo nyei gauh camv, yiem Taiv deic gorngv deix nyungc zeiv, yiem Meiv Guoqv hnamv daaih Tin-Hungh heuc ninh mbuo, dongh ninh mbuo zorqv maengc bun Ziouv Tin-Hungh, yangh gan Ziouv Tin-Hungh nyei jauv nziex, mv hiuv duqv lorz duqv nyei fai mv duqv. Yiem ih jaax norm siang-niu jien dongh wuov siang mv baan nyei mienh lunx, liuz Meiv Guoqv Taiv deic fih hnangv nyei, Taiv deic yaac lorz aqc duqv lorz mv duqv, dongh maaih siang nyei fai mienh lunx naaiv baan dongh ninh mbuo zorqv maengc fungx bun Tin-Hungh ei dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo wuov, mienh gauh camv nor maiv nangc bun oc. Mv baac baamh gen heuc nor mingh gau, yietc zungv bun baamh gen heuc, zunc jienv baamh gen, ei jienv baamh gen mingh oc. Liuz aengx caux jienv yiem taux Laauh deic fai, mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor, Laauh deic bung hnangv haaix nor oc. Mienh lunx dongh Tin-Hungh heuc fai gauh camv bun baamh gen heuc. Aengx ih jaax hnoi oc, mingh taux Janx-Zei deic-bung, gauh camv nor Janx-Zei deic-bung bung nor mbuo buatc maaih mienh lunx camv nyei, dongh ninh mbuo laengz zorqv ninh mbuo maengc fungx bun Tin-Hungh ei jienv hnangv Apc^laa^ham nor, Apc^laa^ham nor, Tin-Hungh heuc ninh mbuo, ninh mbuo yaac zorqv ninh maengc fungx bun Tin-Hungh, yaac zoux Tin-Hungh nyei gong camv nyei yiem wuov jiu-baang oc, fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Yaac maaih camv nyei oc, yaac maaih camv nyei dongh guangc jienv jiu-baang fai muangx baamh gen heuc, zunc jienv baamh gen mingh wuov deix. Hnangv naaic nor lengc jeiv nyei yiem naaiv norm ziangh hoc oc, bun fin-saeng gorngv deix waac oc, mangc gaax bun mbuo hnangv haaix nor muangx Tin-Hungh nyei waac yaac bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh hnangv Apc^laa^ham nor, hnangv Apc^laa^ham nyei maengc dongh laengz muangx Tin-Hungh nyei waac, laamx gan jienv Ziouv Tin-Hungh mingh hnangv naaic oc. Yaac gorngv deix orn hnyouv taux mbuo haih gaamv duqv bungx hnyouv dongh Tin-Hungh heuc mbuo, gaamv duqv bungx hnyouv zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh, zorqv mbuo hmuangv doic fungx bun Tin-Hungh weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. O, nduov, gorngv taux fungx mbuo nyei maengc ei Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo, Nor naaiv benx za'gengh benx ndau wuov lengc jeiv haic nyei jauv-louc, dongh yie sienx gorngv maaih mienh camv nyei ndau wuov ninh mbuo oix hiuv gorngv za'gengh Tin-Hungh heuc nyei fai. Mv baac se gorngv gamh nziex Tin-Hungh fai muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh nor, sienx Tin-Hungh longx nyei mienh nor, ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo gorngv ninh mbuo da'faanh hiuv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix mbuox ninh mbuo mingh nor, ninh mbuo gengh zuqc mingh. Baac mbuo nyei nyauv nyei jauv aqv, maaih deix mv hiuv duqv gorngv za'gengh Tin-Hungh mbuox fai mv zeiz Tin-Hungh mbuox. Mv baac aengx daaih naaic taux gorngv nyungc hnangv naaic mbuo hnangv naaiv haih hiuv duqv Tin-Hungh mbuox, se mbuo oix zuqc gengh benx nitv fatv Tin-Hungh nyei mienh, gengh nitv fatv hnamv Tin-Hungh nyei mienh aqv. Ndorm muonz lorz Tin-Hungh za'eix, doqc Ging-Sou, nduov daux gaux nitv fatv Tin-Hungh, gengh maaih hnyouv oix zoux Tin-Hungh za'eix, zoux ei Tin-Hungh za'eix nyei mienh nor, cingx daaih duqv maaih nzieqc nzingc hnyouv muangx Tin-Hungh mbuox mbuo zoux haaix nyungc fai mingh haaix. Mv baac ih jaax hnoi mbuo buatc mienh camv nyei maiv nangc duqv haiz Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux se yie laaic nor laaic mbuo ndorm muonz nyei maengc naaic mbuo mingh zunv hnyouv yiem wuov nauc nyitc nyei jauv, njien-youh nyei jauv, maiv nangc doqc Ging-Sou, maiv nangc nduov nitv fatv Tin-Hungh, aeqv, mbuo mv nangc lorz Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo se daaih mv buatc taux Tin-Hungh oix bun mbuo zoux nyei jauv, yaac mv hietv hnyouv taux Tin-Hungh oix bun mbuo zoux nyei jauv, fungc mingh hietv hnyouv ganh bung camv jiex ndaangc mingh. Yie mbuo lunx nyei ziangh hoc wuov, maaih mienh lunx mienh fongc horc maengc bun Tin-Hungh camv nyei se weic diuc weic zuqc Tin-Hungh lengc jeiv nyei fingx ndau wuov Janx-Taiv deic-bung nyei ภาคเหนือ Zingh Haiv, ndau wuov Tin-Hungh lengc jeiv nyei zoux mbuoqc horngh nyei sic fingx wuov Janx-Taiv deic-bung nyei wuov jiex bung, cingx daaih maaih koi domh wuic, maaih mienh mingh, mingh taux wuov yaac muangx Ging-Sou nyei waac yaac gengh ngongx nguiz nyei goiv hnyouv. Mienh lunx mienh ndongc ndutc nyei buatc Tin-Hungh nyei gong naaic gengh longc jienv haic, gengh fongc horc maengc bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, duqv haiz Tin-Hungh nyei qiex lengc jeiv nyei zoux Tin-Hungh gong camv. Gorngv Ging-Sou horqc dorngh naaic yiem Saint-Laurent yaac buangv, Payauv yaac buangv, baav I^saa deic-bung yaac buangv, yiem ndiev ภาคใต้ Ging-Sou horqc dorngh naaic mienh lunx mienh bieqc buangv nzengc, weic zuqc ndau wuov Tin-Hungh lengc jeiv nyei fingx. Liuz mienh lunx mienh dongh koi hnyouv bun Tin-Hungh yaac duqv maaih qangx haiz Tin-Hungh nyei qiex, laengz zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix. Gorngv yie mv mingh doqc wuov faam gen nyei sou aqv, mv mingh zoux doqc da'kuv aqv, mv mingh zoux benx janx-baeng aqv, yie laengz fongc horc maengc bun Tin-Hungh. Wuov norm ziangh hoc gengh maaih hnangv nor, mv baac ih jaax hnoi gengh buatc zoqc nyei. Zoqc weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo leih go Tin-Hungh daaih liuz, mbuo mauv baamh gen nyei jauv, buatc baamh gen nyei njang-laangc gauh camv daaih, mbuo mv nangc hietv hnyouv taux Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh nyei guoqv nyei jauv-louc, mbuo se daaih mv nangc duqv buatc taux ih jaax hnoi fongc horc maengc bun Tin-Hungh. Mv baac yie oix bun mbuo buatc taux gorngv ndau wuov yaac maaih nyei, maaih zoqc nyei, mv baac se maaih nyei. Ndau wuov yiem Aa^me^li^gaa deic-bung maaih camv dauh nyei, dongh wuov ninh mbuo mv gunv Ging-Sou horqc dorngh jaaix nyei, mv baac ninh mbuo hnamv gorngv, ov, ninh mbuo maengc naaic ndau wuov zuqc fongc horc bun Tin-Hungh daaih mingh doqc Ging-Sou, yaac maaih dauh baav nyei. Hnangv yiem Richmond maaih Yosepv, yaac duqv benx mienh lunx mienh baan, ninh yaac doqc Ging-Sou. Ih zanc ninh fu-sux yiem Richmond jiu-baang. Yie mbuo maaih deix mienh lunx mienh dongh wuov ninh mbuo benx zoux gong longx nyei, mv baac ninh mbuo bun ninh mbuo ziangh hoc ninh mbuo yiem jiu-baang juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuo orn duqv hnyouv camv nyei. Benx lay leader mv baac se orn duqv hnyouv camv nyei, dongh diuc nyei zoux Tin-Hungh gong. Hnangv gorngv nor lorqc, za'gengh zoqc deix nyei, dongh wuov muangx Tin-Hungh nyei waac daaih, za'gengh siev duqv ndau wuov cuotv mbuo nyei gong, cuotv mbuo nyei ndau wuov lorz nyanc lorz hopv nyei jauv daaih gengh fongc horc maengc bun Tin-Hungh weic benx buangv ziangh hoc naaic aqc nyei. Yaac buatc mv douc hnoi weic Tin-Hungh zoux gong yiem Vietnam. Wuov hnoi saeng-sing gorngv taux gorngv Ih zanc maaih Ba'miuh yiem wuov jiex Baav Bung wuov bung daaih bieqc wuov Hà Nội nyei seminary. Mv deix Ba'miuh, mv deix mienh naaiv aeqv, ndau wuov gengh guangc, maaih deix maaih hmuangv doic, maaih deix mienh lunx mienh, daaih taux bieqc horqc dorngh nyei ziangh hoc maiv maaih nyaanh, mv baac tov fin-saeng zipv ninh mbuo, ninh mbuo laengz yiem wuov hoc. Maaih deix ndau wuov liemh cih youh zungv mv maaih daaih taux Hà Nội, mv baac ninh mbuo taux wuov daaih yiem wuov hoc. Liuz fin-saeng gorngv taux ziangh hoc zuqc bun wuov mbuo nyei Ging-Sou horc nyei nyaanh nor oc. Ninh mbuo gorngv laanh mangc laanh nyei hmien oc, mv hiuv duqv yiem haaix daaih, mv baac ninh mbuo gengh maaih hnyouv oix zoux Tin-Hungh gong. Hnangv naaic maaih camv nyei, yiem mbuo buatc Việt Nam maaih naaiv Tin-Hungh lengc jeiv zoux gong nyei ziangh hoc hnangv zinh ndaangc. Mbuo yie jangx taux zinh ndaangc yie mbuo benx mienh lunx mienh yiem Janx-Taiv deic-bung wuov, dongh Tin-Hungh fingx yiem Janx-Taiv deic-bung wuov gengh maaih hnangv nor. Ih zanc Tin-Hungh zoux gong yiem Việt Nam, buatc Việt Nam nyei mienh lunx mienh gengh bun horc maengc bun Tin-Hungh, gengh mingh wuov Ging-Sou camv dauh nyei. Ninh gorngv se gorngv ninh haih gauh hiuv jangv deix mienh, maaih camv bung mienh hiuv duqv ninh, ninh duqv daaih nyei fongc horc, ninh duqv daaih bun nqoi deix doic la'haaix, duqv maaih deix wuov maaiz ga'naaiv longx la'haaix, yaac gaux yaac sortv la'haaix, ninh hnangv nor. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh wuov, mbuo buatc taux gorngv maaih nyei, mv baac mv zeiz jangx laai fin-saeng gorngv nor, mv zeiz yiem Taiv deic, mv nangc zeiz yiem wuov Aa^me^li^gaa deic-bung, mv baac dongh Tin-Hungh zoux gong, lengc jeiv zoux gong nyei deic-bung se Việt Nam ih zanc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yaac fuqv fin-saeng. Nor ga'lienh fin-saeng ni aengx zipv aengx orn hnyouv taux dongh wuov mv gaengh, wuov dongh wuov mv gaengh haih bungx duqv hnyouv bungx laangc, hnangv Apc^laam laamz zaux cuotv mingh. Gorngv deix waac orn hnyouv fai fin-saeng, fai fin-saeng oix jiez gorn gorngv deix dien fin-saeng nyei maengc, dongh Tin-Hungh heuc liuz fin-saeng nor gaamv duqv laamz zaux mingh liuz, buatc Tin-Hungh ganh dorh jienv fin-saeng nyei maengc liuz, bun mienh mv baac hnangv bun mienh mv baac gunv bungx hnyouv nyei aqv. Gorngv Tin-Hungh heuc mbuo laamz zaux cuotv mingh, mbuo bungx hnyouv gorngv Tin-Hungh ganh oix goux, Tin-Hungh ganh oix beu, Tin-Hungh ganh oix dorh, yaac Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv orqc. O, laengz zingh lorqc liuz, se gorngv gorngv taux yie ganh nyei maengc nor, yie daaih hiuv duqv gorngv yie oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix nyei. Mv baac yie za'gengh haiz Tin-Hungh nyei waac heuc gorngv mengh aac, gorngv mengh aac naaic fai mv haiz lorqc. Liuz, mv baac yie maaih hnyouv, yie maaih hnyouv yie oix gorngv zaqc nyei naaiv maaih ziex nyungc zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv. Se gorngv ei yie ganh nyei hnyouv nor yie mv mingh. Hnangv daaih Laauv deic, yiem Laauv deic biaux cuotv daaih nqa'haav nzuonx yaac gamh nziex ga'janx, mingh jaav-zei yaac nduov, zinh ndaangc daaih haiz nduov jaav-zei nyei, caux jaav-zei janx mborqv jaax naaic nduov, ciouv nyei gamh nziex nyei dorngx hnangv, hiuv duqv ninh mbuo haih zorqv mbuo nyei, hiuv duqv maaih ziex nyungc mv guenx. Se gorngv ei nyei hnyouv nor yie oix mingh nyei fai yie mv mingh. Mv baac nduov yie hiuv duqv gorngv hnangv jangx Yaac Fuqv fin-saeng gorngv, mbuo doqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou daaih, mbuo za'gengh oix lorz Tin-Hungh nyei eix nor, mbuo maiv haih ngaengc Ging-Sou nyei waac. Mbuo yietv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac liuz nor, mbuo daaih zaah, daaih daaih mangc gaax mbuo hnangv haaix nor haih zoux. Liuz se gorngv doix zuqc Ging-Sou gorngv taux nyungc zeiv se hnangv Tin-Hungh mbuox Baulo mbuo zoux gong mingh naaiv mingh wuov, Baulo mbuo mingh naaiv mingh wuov zunh kuv fienx nor, mbuo hnamv longx nor naaic mv zeiz kungx njaaux Baulo, mv zeiz kungx paaiv Baulo hnangv. Maaih buonc ndongc haaix zungv mbuo doqc nor benx buonc daaih njaaux mbuo. Za'gengh naaiv mv zeiz benx buonc daaih njaaux mbuo lorqc, yietc zungv njaaux mbuo. Haaix dauh doqc benx Tin-Hungh nyei waac njaaux wuov dauh. Liuz hnangv nor nor za'naaic haiz mbuo gorngv mbuo nyiemc haiz mbuo benx Giduc mienh nor, mbuo yaac oix zuqc hoqc muangx Ging-Sou nyei waac, oix zuqc hoqc ei jienv zoux. Ih muonz mbuo duqv doqc liuz Ging-Sou, njang ndorm meih mbuo haih ei duqv nzengc meih fai? Mv haih hnangv naaic siepv lorqc. Mbuo manc-manc yietc nzunc hoqc deix, yietc nzunc hoqc deix. Ging-Sou naaic mbuo zungv doqc ziex nzunc nyei, maaih deix mbuo zungv mv bieqc hnyouv. Doqc lauh nyei mbuo cingx daaih haiz mienh gorngv, mbuo cingx daaih gunv zoux gunv bieqc mbuo nyei hnyouv daaih. Mbuo hoqc ei jienv zoux. Yie zoux jiez gorn zoux dienx taaih nyei gong, mv gaengh zoux mbuo yie yaac maaih hnyouv oix doqc Ging-Sou nyei. Yie mv zeiz hnamv taux doqc Ging-Sou daaih aqv, mangc gaax yie haih duqv haaix nyungc Tin-Hungh nyei gong zoux, yie mv hnangv naaic hnamv. Yie hnamv taux doqc Ging-Sou se benx yietc nyungc dongh wuov mbuo Giduc mienh mbuo doqc daaih haih hiuv Ging-Sou gauh longx, haih tengx mbuo ganh, tengx mbuo nyei hmuangv doic hnangv nor. Jiex mingh wuov douc aeqv, doqc Ging-Sou liuz aeqv, mbuo sueih Tin-Hungh. Gorngv ninh maaih gong ninh paaiv bun mbuo nor, mbuo mv dungx ngaengc, mbuo zoux aqv. Mbuo yaac haiz maaih mienh camv nyei jaiv sin gorngv, yie mv haih, yie maiv hiuv. Se gorngv mbuo zuov duqv taux mbuo haih nyei ziangh hoc, zuov duqv taux mbuo hiuv nor, mbuo zuov mv taux norm ziangh hoc mbuo mv duqv zoux. Mbuo mv maaih qangx haih fu-sux Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh heuc mbuo mingh fu-sux nyei dorngx. Liuz aeqv, da'faanh ndau wuov maaih mienh heuc mbuo nor, mbuo haiz buatc doix Ging-Sou njaaux nyei fai benx fu-sux nyei jauv fai nor, mbuo laengz aqv. Gorngv haih aeqv, wuov deix mbuo zoux. Gorngv mv haih wuov deix nyungc, meih njaaux jienv yie zoux jienv mingh oc, meih dorh yie zoux oc. Hnangv naaiv, mbuo mbuox jienv mienh aeqv, mbuo yietc nzunc mingh deix, yietc nzunc mingh deix hnangv nor. Jiez gorn naaic ninh daaih ndorpc lorqc nyei, maaih ziex nyungc jauv dongh mbuo mv kuh mingh nyei dorngx. Mbuo maiv gaengh gorngv jiex yiem, mv gaengh taan jiex Ging-Sou yiem mienh camv nyei nza'hmien, mbuo gorngv naaic daaih haiz siang-sin cuotv hatc nzengc aqv. Hnamv daaih mienh mangc mbuo nyei hmien nor, yaac daaih buatc hmien mv nzueic yietc deix lorqc, hmien mbienc yaac hnangv nor yaac maaih duqv nyei. Mv baac naaiv oix orn mbuo dauh dauh nyei hnyouv gorngv, mbuo jiez gorn fu-sux Tin-Hungh daaih hnangv nor, mbuo bun mbuo nyei maengc an jienv wuov sueih binc Tin-Hungh longc, hnangv mbuo nyei yietc norm zaanv, mbuo ndau-ndau muonz-muonz hopv wuom nyei zaanv naaic, mbuo donx jienv ndau sueih mbuo biauv-ziouv, mbuo oix dorh daaih nzaaux fai, mbuo oix dorh daaih doqc wuom hopv fai, sueih mbuo longc, sueih mbuo nyei biauv-ziouv longc mbuo hnangv naaiv. Tin-Hungh bun ganh dauh mbuo nyei doic fai mbuo nyei fin-saeng heuc mbuo zoux nyungc, heuc mbuo zoux nyungc, mbuo gunv bungx hnyouv zoux aqv. Mbuo haih wuov deix zoux, mv haih aeqv, mbuox fin-saeng mbuo, mbuox mbuo nyei doic njaaux jienv mbuo mingh. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh nyei maengc mbuo bun Tin-Hungh longc daaih horpc zuqc hnangv nor jiez gorn. Mbuo yaac mv dungx ngaengc mingh doqc Ging-Sou. Mbuo yaac mv dungx ngaengc bun mienh njaaux. Mbuo kouv deix, mbuo zoux gong kouv nyei nzuonx daaih, mv baac mbuo oix zuqc aengx longc muonz hmuangx nyei gaanv jienv lorz ga'naaiv laanh liuz, mbuo aengx mingh doqc bun mienh njaaux Ging-Sou, mbuo yaac horpc zuqc hnangv nor diev jienv zoux nyei. Wuov nzunc hnoi aeqv, yietv taux ziangh hoc yietc kang yietc kang, gorngv mbuo hnangv nor zoux jienv mingh nor, mbuo daaux nqaang daaih mangc nor, hungh hec gau gorngv, O, dongh kang naaiv Tin-Hungh hnangv nor bun dauh tengx yie, bun dauh dorh yie yietc kang jiex yietc kang, mbuo hiuv duqv hnangv naaic. Mbuo yietv mingh wuov ndaangc maengx nyei nor, ziangh hoc mbuo gauh mangc mv buatc, mbuo gauh mangc mv zien, buatc mbiouh mbiouh wuov, mv baac ndongc haaix mbuo zungv oix zuqc longc sienx fim aqv, bun Tin-Hungh dorh mbuo hnangv nor. O, yie haih gorngv nor se hnangv naaic hnangv lorqc. Yiem Meiv Guoqv nor, gorngv taux mienh lunx mienh nor, ih zanc yaac nduov wuov, yie yaac longc hnamv taux yie ganh lorqc. Se gorngv yie benx zuqc mv baan nyei mienh lunx mienh nyungc ni, yie hnamv daaih yie caux ninh mbuo fih hnangv nyei juangc jienv mingh aqv. Weic zuqc ih zanc naaiv buatc nduov wuov hoqc Ging-Sou nyei mienh za'gengh zoqc nyei dauh baav hnangv. Aengx maaih deix yaac maaih camv nyei, mv zeiz gorngv mingh hoqc Ging-Sou horqc dorngh hnangv. Liemh ninh mbuo ganh doqc nyei, yiem biauv doqc, ninh mbuo ganh hnoi-hnoi doqc deix Ging-Sou, ninh mbuo zungv mv muoqv taux aqv. Yie gauh fiqv gau nduov wuov, maaih ziex dauh, ih zanc mbuo nyei มือถือ naaiv, mbuo nyei phone ndutv naaic, mbuo dauh dauh haih dorh duqv Ging-Sou daaih yiem mbuo nyei phone nyei camv gau mv fungc aqv. Mv baac maaih ziex dauh naaic, ninh mbuo lunx nyei, ninh gorngv naaic, ninh gorngv mv maaih nor. Naaiv bun cing yie gorngv ninh mbuo naaic mv zeiz doqc Ging-Sou nyei mienh. Aengx hnangv nor cingx daaih ninh mbuo gunv zoux gunv maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, gunv zoux gunv nduov wuov maiv hnyouv bun ninh mbuo nyei maengc Tin-Hungh longc. Aengx ninh mbuo nyei maengc naaiv gauh hungh hec naaic, ninh mbuo bangc ih jaax nyei nduov wuov banh zeic, bangc ih jaax nyei janx nyei technology la'haaix naaiv, buatc mv zuqc bangc Tin-Hungh. Za'gengh naaic ninh mbuo mv hiuv, mv baac nyungc-nyungc zungv Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo mingh nyei. Mv gunv sienx fai mv sienx, mv deix technology naaic yietc zungv Tin-Hungh nyei cong-mengh, Tin-Hungh mbenc ziangx daaih aqv. Mienh naaic lorz buatc daaih aqv, duqv daaih longc hnangv. Liuz mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv bangc Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, O, mbuo ganh guaix aqv, mbuo mingh hoqc sou nzaangc haaix nyungc aqv, duqv mbuo bangc naaic. Camv nyei hnangv nor nyei lorqc. Yaac mv zeiz gorngv mv maaih yietc dauh bun maengc Tin-Hungh aqv, maaih nyei se zoqc hnangv nor. Hnamv jienv nduov, za'gengh oix buatc nduov Tin-Hungh aengx bun Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh lunx baan, liemh mienh gox baan yaac duqv fingx jiez daaih. Hnangv nor lorz Tin-Hungh nyungc. Yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv orn duqv nduov mienh muoz-doic nyei hnyouv, mv baac oix orn hnyouv se gorngv bun mbuo nyei maengc daaih an jienv wuov ndau sueih binc Tin-Hungh longc hnangv nor. Mbuo gunv bun Tin-Hungh longc ei jienv ninh nyei waac zoux jienv mingh aqv. Duqv orqc. Laengz zingh oc. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng orqc. Mbuo nyei maengc gunv an jienv ndau sueih Tin-Hungh longc. Hnangv nor nor oix bun lunx deix naaiv baan, siang nyei naaiv baan, deix mienh lunx orqc, new generation naaiv, bun mbuo gaamv duqv zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv tengx douh camv haic nyei orqc. Dongh benx janx wuov deix wuov, janx-baeqc wuov deix wuov, ninh mbuo gaamv duqv zorqv ninh maengc fungx bun Tin-Hungh, mv baac mbuo nyei mienh naaiv deix maiv nangc gaamv duqv zorqv mbuo maengc fungx bun Tin-Hungh. Liuz aqv, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, bun mbuo zuotc apc laam, zuotc apc laam nyei nyungc, Tin-Hungh heuc yaac laamz zaux cuotv mingh gauh kaeqv. Ndau wuov guv liemh fin-saeng gorngv haiz mbuo za'gengh zuqc daux gaux camv haic, ih jaax lungh ndiev oc, za'gengh daux gaux camv haic. Weic zuqc daux gaux weic zuqc ndau wuov lengc jeiv nyei mbuo benx die benx maa nyei mienh, mbuo hiuv duqv mbuo fun, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun baan naaic namx hnyouv caux Tin-Hungh nor, zoux bun domh mienh gauh kouv hnyouv haic. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, ninh mbuo gan baamh gen, ninh mbuo duqv nyei lorqc, ninh mbuo duqv baamh gen nyei fuqv camv nyei, duqv zornc duqv zinh duqv nyaanh duqv ziex nyungc nyei, mv baac zien-zien yiem wuov maaih njoux maengc nyei jauv fai, maaih za'gengh zien orn-lorqc nyei jauv fai, hmuangv doic za'gengh hnoi nor nyei jauv fai nor gengh kouv deix nyei oc. Weic zuqc mv maaih Ging-Sou dorh daaih mbuo mienh naaiv, mbuo mienh nyei hnyouv naaic se gorngv mv maaih Ging-Sou yungz, mv maaih Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac yungz nor gengh kouv nyei oc. Liuz nor, mbuo benx domh mienh nyei mienh oc, muangx liuz mv nongc gengh ndortv hnyouv, oix zuqc daux gaux weic mbuo fu'jueiv. Daux gaux kouv nyei mv baac mbuo zuqc daux gaux weic. Hnangv yie, yie maaih nduqc dauh dorn hnangv oc, yie mbuo nduqc dauh dorn dongh wuov zanc wuov yie mbuo daux gaux weic ninh nyei ziangh hoc, dorh ninh doqc Ging-Sou ziangh hoc naaic gengh kouv gorx oc. Ninh nyienz gem nyei ziangh hoc naaic dangh gem m'zing nzaang gorx, m'zing hlo gorx, m'zing nongc nongc nyei daaih, za'gengh buatc ninh longc hnyouv gorx. Heuc ninh guangc njiec naaic daaih daux gaux ndaangc. Naaiv ninh guangc nyei lorqc, ninh guangc ninh daaih taux wuov daux gaux naaic gengh se ndaangc mv ziangh hoc mv taux 28 ziangh hoc naaic daaih morngx jienv daaih baengx daaih ka'lueic hauz hauz nyei ndau, gengh se buatc ninh kouv gorx, haaix jangx borngz ndau wuov caux ndau wuov mienv borngz jaax fai ga'naaiv borngz jaax ninh qaqv daux gaux weic ninh. Mv baac yie mv gorngv yie mbuo hmuangv doic se hnangv nor longx benx nyungc zeiv mv zeiz lorqc, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh, zanc nyei dorn ninh mingh doqc Ging-Sou dorng daaih, ninh mingh bieqc Ging-Sou horqc. Ninh naaiv jiex mbuo daux gaux weic ninh camv nyei nor, naaiv za'gengh Tin-Hungh buatc ninh, Tin-Hungh dorh jienv ninh bieqc Ging-Sou horqc. Ih zanc ninh benx ndau wuov, benx dorh jiu-baang mienh, mienh lunx nyei maiv dorh jiu-baang mienh, buatc ninh maaih hnyouv hnamv mienh gox mienh gorngv, mienh gox mienh, ninh yaac mingh caux mienh gox mienh gorngv waac, mingh dorh mienh gox mienh mingh ndau ndie-sai biauv la'haaix, mingh daux gaux weic mienh gox mienh la'haaix ziex dauh. Ninh laaic ndau wuov, yie zungv zoux jiex nyei dorn zoux nyei jauv naaic, ndau wuov maaih ziex dauh mienh gox mienh naaic za'gengh kouv, butv baengc kouv nyei ziangh hoc, ninh mingh mangc, ninh mingh daux gaux weic nanv jienv deix mienh gox mienh nyei buoz. Mienh gox mienh za'naaic jiex seix yiem ninh nyei buoz nanv jienv buoz naaic, ninh za'naaic daux gaux. Mienh gox mienh za'naaic yiem zaangh ziangh hoc jiex seix. Zoux bun ndau wuov ninh nyei, ndau wuov, ninh dauh gox, dauh mienh gox mienh oc, ninh fu'jueiv dongh maiv hnamv Tin-Hungh, mv sienx Yesu, mv baac ninh mbuo mv sienx Yesu, mv baac ninh mbuo buatc nyei dorn hnangv nor zoux. Ninh maa daic, ndau wuov ninh fu'jueiv zungv mv daaih fatv aqv, ga'nziex mv daaih fatv aqv, ga'nziex mv nanv buoz aqv, ga'nziex mv daaih mangc aqv. Nyei dorn gauh nanv jienv ninh buoz daux gaux zuov taux ninh nyei qiex dangx mingh. Se daaih mbuox ninh mbuo mingh nzuonx gorngv, meih maa jiex seix mingh loh. Naaiv ninh deix mienh buatc nyei dorn hnangv nor zoux, hnangv nor zoux laaix za'gengh buatc, naaic za'gengh maiv maaih Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv haih zoux deix jauv naaic. Nqa'haav ninh mbuo daaih zoux leiz-baaix, ninh mbuo daaih lorz jiu-baang, se longc jiex Tin-Hungh oc. Naaiv se mbuo, yie mv gorngv yie mbuo mv gorngv benx yietc norm nyungc zeiv longx, mv zeiz mv gorngv joux waac mv haih gorngv duqv orqc. Mbuo hiuv duqv wuov ndaangc ndaauv nyei maengc se hnangv haaix nor mv hiuv. Yie mv baac nyei dorn mv baac caux daux gaux weic ninh mv hiuv duqv wuov ndaangc ndaauv nyei maengc ninh buangh zuqc haaix nyungc jauv ninh haih ndorpc fai mienh yangh dorngc jauv fai mbuo mv hiuv orqc. Mbuo mv haih gorngv ninh haih benx duqv norm nyungc zeiv longx haic, mv zeiz haih gorngv duqv joux waac. Mv baac mbuox mienh muoz gorngv, se gorngv mbuo nyei deic-bung fai mbuo nyei fun, mbuo nyei fu'jueiv mv muangx Tin-Hungh nyei waac, leih go Tin-Hungh, mv dungx ndortv hnyouv oc. Daux gaux weic, daux gaux weic ih hnamv daaih Tin-Hungh heuc hnangv, mbuo ganh zungv mv haih dorh ninh mbuo, mbuo ganh mv haih njaaux ninh mbuo, mv haih ken ninh mbuo, mv haih heuc ninh mbuo nzuonx duqv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh heuc ninh mbuo, ih hnamv daaih se gorngv Tin-Hungh heuc ninh mbuo, ninh mbuo hnyouv ndongc haaix ngaengc mv baac ninh mbuo haih guai hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, sienx lov Tin-Hungh duqv nyei. Se daux gaux weic mbuo oc, mbuo nyei buonc se daux gaux weic laah. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Yiem naaiv dauh, yietc dauh oc, mienh lunx yiem Janx-Zei deic-bung ninh gorngv, bun mbuo daux gaux oc. Tov fin-saeng mbuo ziex dauh daux gaux weic tengx yie oc. Yie mbuo ganh oix zorqv yie mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh oc, oix mingh doqc Ging-Sou, oix fungx yie mbuo nyei maengc bun Ziouv, sueih Ziouv longc yie mbuo nyei maengc oc. Yiem naaiv Janx-Zei deic-bung nyei mienh lunx ninh mbuo fiev daaih yiem naaiv, yiem mbuo nyei ih zanc dienx taaih naaiv. O, longx haic oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc, daux gaux weic dangh setv mueiz mbuo daux gaux weic ziex dauh mienh lunx oc, bun mienh lunx wuov deix ninh mbuo haih zorqv maengc fungx bun Ziouv Tin-Hungh oc. Dangh setv mueiz nor tov yie fuqv fin-saeng oc, tov yie fuqv fin-saeng daux gaux weic oc mbuo ziex dauh oix hnangv Apc^laa^ham, Apc^laa^ham, zuotc Apc^laa^ham nyei zeiv, Tin-Hungh heuc ninh mbuo yietc zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh, yangh gan jienv Apc^laa^ham mingh. Liuz daux gaux weic naaiv deix mienh lunx oc, ziex dauh mienh lunx yiem Janx-Zei deic-bung ih zanc Tin-Hungh gengh fingx ninh mbuo mienh lunx nyei, ninh mbuo zorqv maengc fungx bun Tin-Hungh mingh doqc Ging-Sou, mv gunv mienh fai Janx-Baeqc Miuh. Liuz aeqv, lengc jeiv nyei aengx daux gaux weic Laauv deic, Taiv deic, caux jienv Meiv Guoqv oc, bun ninh mbuo haih mienh camv jienv faaux. Liuz cuotv liuz naaiv maaih buo dauh, yiem naaiv dongh janx ninh fiev waac daaih oc. Da'yietv dauh Dangc Fuqv Kiem, yie fuqv fin-saeng, Dangc Fuqv Kiem ninh bueix jienv ndie-sai biauv orqc. Hnangv naaic nor, yiem wuov janx ninh fiev daaih ninh yiem wuov Dak Lak orqc, yiem ndiev Dak Lak ndiev Naamh Bung oc. Dangc Fuqv Kiem nor orqc, bueix jienv ndie-sai biauv orqc, yiem wuov ndiev Dak Lak orqc. Hnangv naaic nor, tov daux gaux weic naaiv dauh Dangc Fuqv Kiem oc. Dangc Fuqv Kiem nor orqc, bueix jienv ndie-sai biauv. Laaih naaiv maaih dauh ndo wuov, dongh mbuo zanc-zanc daux gaux weic orqc, ndo wuov, 15 nyei fun heuc ndo wuov Wuonh Fuqv wuov. Ninh gorngv ih zanc ninh nyei fun longx deix orqc, longx deix aqv. Mv baac haaix gorngv, haaix jangx gorngv mv gaengh haih gorngv duqv waac fai, gorngv longx deix nor mv gaengh haih gorngv duqv waac nor, tengx jienv daux gaux weic oc. Nyei fun heuc Wuonh Fuqv. Aengx tov jaa wuov daux gaux weic wuov yiem Naamh Bung wuov deix 17 dauh mingh doqc Ging-Sou nyei mienh wuov, ninh mbuo benx mbu'ndongx hoqc baan lorqc, dongh zinh ndaangc caux mbuo hoqc Ging-Sou daaih lauh aqv. Mv baac Janx-Zei nyei Naamh Bung naaic ninh mbuo mv gaengh zipv ninh mbuo haih benx dorh jiu-baang nyei mienh nor, ninh mbuo zuqc mingh doqc biei hlaax nor, ninh mbuo fiev daaih gorngv tov tengx ninh mbuo daux gaux, bun ninh mbuo maaih cong-mengh, maaih deix yaac gengh kouv deix nyei weic zuqc ninh mbuo mv nangc haih waac, mv nangc bieqc hnyouv waac, mv baac ninh mbuo aqc gau liuz aqv, tov daux gaux weic ninh mbuo. 17 dauh nor yiem ndiev Naamh Bung oc, naaiv deix gengh zien ninh mbuo daaih zoux fin-saeng dorh jienv jiu-baang lorqc, mv baac ninh mbuo zuqc mingh hoqc weic duqv bun wuov ndiev Naamh Bung nyei gorn zipv ninh mbuo oc. Hnangv naaic nor. Hnangv naaic caux jienv yiem fuqv fin-saeng Wuonh Fuqv naaic se dongh wuov dauh fun aqv, dongh cie zong liuz aqv. Mv baac ih zanc gorngv haiz gorngv Wuonh Fuqv naaic se longx, longx, Wuonh Fuqv naaic dongh wuov dauh fu'jueiv nyei mbuox. Liuz ih zanc haiz gorngv longx deix mv baac mv gaengh haih gorngv waac nor oc. Liuz aengx nqa'haav laai nyei oc, dangh jangx dauh heuc Jiem Biaux nor oc, dorh jangx ninh wuov yiem jienv ndie-sai biauv wuov oc, dongh gorngv taux wuov baeng-ciou nor oc, ninh butv baeng-ciou liuz ndie-sai longc douz buov oc, longc faah faah douz buov ninh nor, hnangv naaic nor weic haih zorc ninh hnangv naaic nor, tov daux gaux weic oc, jangx i buo dauh naaiv oc. Hnangv naaic nor, yaac aengx jiex hnoi setv mueiz oc, jiex norm ziangh hoc oc, bun yaac fuqv fin-saeng daux gaux weic mbuo yietc zungv. Hnangv naaiv laengz zingh mienh muoz oc, ziex dauh dongh duqv bieqc naaiv daaih jiu tong fiev nzaangc, mborqv fungx biangh oc, jiu tong daaih gorngv waac fai mborqv nzaangc daaih oc, ziex dauh laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh oc. Hnangv naaic nor tov Juiz norm ziangh hoc bun yiem fuqv fin-saeng. Yaac bun mbuo juangc jienv muangx dienx taaih nyei mienh muoz yietc zungv gapv hnyouv caux jienv daux gaux oc. Norm ziangh hoc mbuo sienx gorngv Tin-Hungh, wuov oix mbuo yietc zungv dongh hnyouv ndaam mbuo yietc liuz nyei buonc naanh oc, yiem mbuo daux gaux nyei waac naaiv nor, buatc tengx jienv. Saeng-Diex Ziouv aac, yie mbuo zanc tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo gorx-youz mienh muoz, wuov dongh qiemx zuqc meih nyei qaqv, meih nyei lingc, meih nyei hatc maaz zorc ninh mbuo, tengx ninh mbuo haih duqv longc daaih wuov wangc siangx henv ninh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Da'yietv yie daux gaux weic dauh dangc fuqv jiem. Saeng-Diex Ziouv Tin-Hungh aac, wuov tov Tin-Hungh korv-lienh ninh, bun ndie-sai haih lorz duqv buatc ninh baengc daaih, aengx wuov zorc duqv ninh longx daaih oc. Saeng-Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun ninh wuov henv wangc siangx maaih qaqv nyei wuov fu-sux Ziouv Tin-Hungh, hnamv Ziouv, buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz, yiem sienx gorngv Tin-Hungh maiv nyungc dongh Tin-Hungh zoux mv duqv. Hnangv naaic yie tov daux gaux weic dauh, yaac daux gaux weic naaiv wuonh buqv dongh wuov cie zong ninh maaih mun kouv nyei. Saeng-Diex Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv ninh, bun ninh fingx jienv daaih, longx jienv daaih, henv jienv daaih, haih gorngv waac, haih ndau wuov jiu tong caux ninh muoz-doic, aengx haih ndau wuov zaang daaih, aengx haaix norm dorngx dongh ninh mun wuov, tov Tin-Hungh nyei hatc maaz nyei lingc nyei buoz zuov ninh, maan ninh, bun zunc cuotv ninh mun nyei dorngx daaih zorc longx ninh oc. Saeng-Diex Ziouv aac, yie daux gaux weic ndau wuov mienh lunx mienh yiem Jaav-Zei Guoqv. Saeng-Diex Ziouv Tin-Hungh aac, dongh maaih hnyouv oix fongc horc maengc bun Ziouv Tin-Hungh longc, hnangv Apc^laa^ham nor, sueih Tin-Hungh nyei za'eix dorh ninh mbuo mingh dongh Tin-Hungh oix bun ninh mbuo mingh nyei dorngx. Saeng-Diex Ziouv aac, naaiv gengh longx haic. Tov Ziouv Tin-Hungh mbenc Ziouv nyei za'eix bun ninh mbuo hiuv mengh jienv mingh. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih sienx fim gaamv laamx ninh mbuo nyei zorng-mbiec, hnangv Apc^laa^ham gaamv laamx cuotv ninh nyei cien-ceqv muoz-doic ei jienv Tin-Hungh mbuox wuov. Saeng-Diex Ziouv aac, ziex nzunc yie mbuo mv gaamv laamx cuotv, yie mbuo mv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei za'eix. Saeng-Diex Ziouv Tin-Hungh aac, daux gaux yie mbuo gaamv laamx cuotv mingh, yie mbuo gengh haih duqv buatc yietc kang jiex kang Tin-Hungh yienx yie mbuo nyei maengc. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, ndau wuov tov Ziouv tengx mienh lunx mienh oc. Dongh wuov ninh mbuo gaamv laamx cuotv mingh, ih zanc yiem jienv Ging-Sou horqc wuov, maaih deix buangh aqc nyei jauv caux zinh nyaanh nyei jauv, mv baac tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo maaih sienx fim bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh zorng-mbenc bun ninh mbuo, Tin-Hungh mv guangc ninh mbuo, yaac bun ninh mbuo haih doqc ziangx sou. Maaih deix yiem Ho Chi Minh wuov bung, maaih deix yiem wuov jiex Hà Nội bung. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo oc. Saeng-Diex Ziouv aac, bun ninh mbuo buatc Tin-Hungh ziux yungz, yaac bun ninh mbuo duqv longc hnyouv nyei mangc dingc Ging-Sou hoqc weic duqv ceix ninh mbuo sienx fim daaih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, zorng-mbenc ninh mbuo daaih weic benx Tin-Hungh nyei bou fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Saeng-Diex Ziouv aac, yaac tov daux gaux weic ndau wuov naamh bung nyei baengv bieiv mienh 17 dauh, ndau wuov ninh mbuo duqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, mv baac mv gaengh duqv piux daaih benx ndau wuov dorh jiu-baang nyei mienh, dongh maaih leiz dorh mienh camv, ndau wuov yiem jiu-baang benx fin-saeng. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun wuov ndiev nyei baengv bieiv mienh buatc caux dengv jauv, koi jauv daaih ceix ninh mbuo daaih weic bun ninh mbuo gengh duqv wuov maaih gorn-ndoqv longx nyei daaih dorh jiu-baang. Saeng-Diex Ziouv aac, tov Ziouv bun ninh mbuo longc deix ndau wuov hlaax-nyieqc dongh wuov ninh mbuo hoqc Ging-Sou naaiv bun ninh mbuo gengh duqv lorz qangx hoqc hiuv, duqv gengh jienv nyei, wuov jorm hnyouv nyei, ndau wuov zorng-mbenc ninh mbuo ganh duqv ndau wuov bieqc hnyouv Tin-Hungh Ging-Sou longx, yaac ndau wuov bieqc hnyouv taux fu-sux Tin-Hungh nyei jauv longx, yaac bun ninh mbuo gengh duqv ceix jiez daaih maaih lamh longc nyei. Maaih deix aqc duqv weic zuqc ninh mbuo mv hiuv jaav-zei nyei waac, tov Tin-Hungh bun qaqv ninh mbuo maaih hnyouv nyei juangc jienv hoqc oc, juangc jienv ndau wuov mv bungx bangc, gengh maaih hnyouv oix ceix ganh, zorng-mbenc ganh, oix hinc ganh gorngv gengh maaih hnyouv ceix ganh faaux daaih weic bun Tin-Hungh longc wuov nyungc. Saeng-Diex Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx oc. Yaac daux gaux weic ndau wuov dauh jiem-biauv butv baengc ciou daaih yiem jienv ndau wuov ndie-sai biauv. Saeng-Diex Ziouv aac, ih zanc ninh gengh kouv haic. Yie mbuo gengh tov Tin-Hungh korv-lienh ninh, bun ninh nduov baengh ciou haih duqv ndutv mingh. Dengv Yesu mbuox hatc naaiv baengh ciou, mv gunv benx haaix nyungc baengh ciou, yiem mienv daaih fai wuov yiem nduov ninh ganh nyei buonv-sin cuotv fai, Saadien Ziouv aac, yie dengv Yesu nyei mbuox hatc norm baengc cuotv ninh nyei buonv-sin daaih bungx nqoi ninh, bun ninh zanc nzang fingv daaih. Saadien Ziouv Tin-Hungh aac, bun ninh nduov gengh duqv ndutv norm baengc oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo juangc jienv naaiv caux jienv mbuo gorx-youz yietc zungv daux gaux weic deix mienh muoz, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor se laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc. Laengz zingh fin-saeng mbuo. Fin-saeng mbuo hnamv daaih dieh norm leiz-baaix hmz nor, daaih mbuo duqv hitv kuonx bei oc. Nziex hitv i norm leiz-baaix hmz nyei muonz bei, weic zuqc yie ganh oix zuqc cuotv guoqv mingh zoux deix nduov wuov gong la'haaix mv duqv yiem naaiv guoqv oc. Mv baac mbuo mangc gaax nduov wuov se gorngv Tin-Hungh kuaaiv jauv nor haih mingh, ih zanc naaiv jaiv mun nyei mv baac hnamv jienv daaih mbenc jienv daaih mingh, mv baac se gorngv mv kouv jiex ndaangc nor, daaih zuqc mingh nyei. Se nor tov mbuox tong mienh muoz yietc zungv oc. Nziex yie mbuo i norm leiz-baaix hmz mv duqv buangh doic mv bei, liuz nor maaih aengx nzuonx daaih buangh doic. Se ih hnoi 25 orqc. Aeqv, laaih zingh nyei, nduov wuov saeng-yietv, dieh norm hlaax saeng-yietv naaic, nduov wuov naaiv doix zuqc naaiv leiz-baaix hmz orqc. Saeng-yietv caux saeng-betv orqc. Saeng-yietv caux saeng-betv oc, saeng-yietv caux saeng-betv. Hnangv nor dingc gorngv saeng-yietv caux saeng-betv dingh orqc, i norm leiz-baaix hmz. Liuz hnangv nor ga'kengx hnangv nor aengx jiu tong diqv dien norm leiz-baaix muonz ni, norm leiz-baaix muonz ga'kengx. Naaiv leiz-baaix muonz mbuo i dauh yiem nyei, mv baac nduov wuov nziex yunh cin fin-saeng mv haih duqv daaih mv bei, tov mbuox tov mienh muoz. Hnangv nor mbuo se aengx buangh, hnangv nor leiz-baaix hnoi mbuo buangh liuz mbuo aengx jiu tong deix fienx orqc. Laaih nduov wuov maaih dauh i dauh naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo a'hneiv nyei bieqc daaih zoux zingh ginx nor. Dangh mbuo caux jiu tong gaux oc, caux jiu tong. Se gorngv haaix dauh maaih oix zoux zingh ginx nyei waac fai oix bieqc naaiv dienx taaih caux yie mbuo jiu tong deix nor, mbuox oc, mbuox tov mbuox. Maaih yietc dauh orqc mbenc jienv heuc Fuqv Tin dongh yiem ndiev Alaska, ninh benx, ninh butv cancer daaih wuov ih zanc ninh longx, mbuo duqv daux gaux weic ih zanc ninh longx orqc, ninh duqv nyanc ndie ziangh morc duqv tengx ninh. Hnangv nor ninh longx ninh gorngv, hnangv nor ninh oix gorngv deix waac hnangv nor yie mbuo ninh gorngv cuotv naaiv dienx taaih daaih taan deix. Longx haic oc, a'hneiv oc, a'hneiv. A'hneiv dangh mbuo maanc jiu tong gorngv hnangv haaix nor cuotv orqc. Njang hnoi mbuo maanc jiu tong ziouc taux leiz-baaix muonz mbuo buangh doic oc. Caux laaix jiu tong yaac duqv nyei, caux yie jiu tong duqv nyei oc. Laengz zingh oc. Hnangv nor se, hnangv nor fin-saeng mbuo bye bye mienh muoz oc, ih muonz. Hnangv nor wuov, mbuo i dauh fin-saeng aac, yiem fuqv fin-saeng, guv liemh fin-saeng mbuo maaih wuov holiday 2 weeks. Hietv deix lorz qangx oix mingh zorqv, njang hnoi oix mingh zorqv dauh king salmon fai, oix faaux mingh buonv mbopv fai ga'deix mingh oc maaih. Hnangv nor i norm leiz-baaix oc, hnangv nor se jangx jienv gorngv i norm leiz-baaix, i norm leiz-baaix hmz duqv buangh oc. Se gorngv ga'kaeqv cuotv guoqv, se gorngv gengh mv cuotv guoqv nor mbuo maaih aengx jiu tong oc. Hnangv nor se, hnangv nor oc. Ok, nor mbuo bye bye mienh muoz oc, mienh muoz nqa'haav laangh muangx Tin-Hungh. Yesu Giduc njoux lungh ndiev mienh, ninh daaih njoux mbuo yietc zungv zuiz-mienh nzuonx daaih. Yesu Giduc, Tin-Hungh Singx Dorn zuqc daaih, weic daaih zuoqc mbuo bun lungh ndiev nyei mienh nzuonx. Yesu Giduc doqc benx baamh mienh, daaih taaih zuiz-mienh zoux dorngc nyei. jienv jauv. Ninh zoux zien leiz yaac zoux ziangh maengc nyei Ziouv. Duqv yietc liuz maengc oix zuqc duqv siang-yungz jiex. Njoux Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih, weic oix dorh mbuo dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Caux jienv Yesu yiem jauv mingh wuov tin-dorngh, haih duqv hiuv hnyouv baengh orn yaac liuz yiem wuov. Yesu Giduc maiv se zoux zien jauv. Ninh zoux zien leiz yaac zoux ziangh maengc nyei Ziouv. Duqv yietc liuz maengc oix zuqc duqv siang-yungz jiex. Njoux Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih, weic oix dorh mbuo dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Caux jienv Yesu yietc jauv